Ọ ma vẹ na agbọn ẹre. Amadian yan agbọn. Amadian yan agbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Eo, eo, agbọn. Agbọn o, agbọn o, agbọn o, agbọn, agbọn, agbọn o, agbọn tototo. Erhunmwu ma gha na ho. Wa kuyo. Oh, brother. Wa bu khian. Ọ ma kọ. Kọ. That's okay. Kọ, kọ. Nene owa, ẹ na hin na. Oh, wẹ se. Kọ yi. Oh. Evbi ibiẹ wẹ vbo? Evbi ibiẹ mwẹ, iran ghi rre ẹvbo na, Ẹdo iran ghi ye. Ọ si ẹre na wẹ wa die owa na, wa lu ẹzẹ vbe ọghe owa. Wẹ se, ovbi mwẹ, wẹ se. Wẹ se, wẹ se. Wẹ se kakabọ, ẹ, Osanobua fian. Brother, wẹ se. Sokpan, uwẹ mwẹ nene owa. I wa like ẹ. Uwẹ mwẹ nene owa. Ah, iye nene owa wa mu se. Emwa na wa ma na na rrie o. Wẹ ya ma wa ẹ. Wa. Wẹ se. Bros, ekẹn na na fi naira bet ọre vbe na. In case. Lare. Naira bet. Eh? Iwinna naira bet, iwinna naira bet, ọ wa mu. Emwi hia ne ọ rre owa na, lu ẹre ne ọ rhie ikhun wẹ. Ẹgbẹ ẹghẹ wẹ ọghomwẹ nọ, ma hia koko yan ẹn. Owẹ vbo? Ovbi mwẹ rre school. Ẹ a ya mu ẹre vbe school ni wan, ọ ma rẹn emwa. I gha ya mu ẹre vbe school, ọ zẹkpẹ. Talẹ mwẹ rrọọ, la ogba ọghẹ ẹse. Emiẹfa, uwẹ ẹse. Eh? I wa kakabọ kpọnọ ẹse ne u ru ne ima na. Ah, Osanobua kpa khian sẹtin sa mwẹ ẹse ni. Eh? Uwẹ ẹse, ẹko wa kakabọ sẹ mwẹ yẹn mwẹ. Ọ wẹ ke na rẹn ni ghi, ẹre ni la ghi. Emiẹfa ọre ne uwẹ. Ughe nian, wẹ ghi vbe do ne ima fan vbe. Oyan gha ya ne ima vbe a ye kẹrẹ. Ọ ma tẹn mwẹ nuẹn sili ni ọgbe. Arhunmwuda rre agbọn na, ne ọ rre eke ne ọ ye vbe na, ne ọ ma miẹn iyobọ ọmwa. Ẹmwata. I vbe rre eke ne I ye vbe na, ọmwa vbe ru iyobọ mẹ. Eh? Iyobọ ni, iyobọ ne u khian gha miẹn khian. Isẹ o. Koyọ, koyọ, la gba ọghe iran hia ni rre owa. Wẹ se, eh? Wẹ se. Mudu rre, wẹ iye ugbẹnso rere muẹn. Ọ ma. Koyọ, ọ ma. Jerry, wẹ, ẹdẹ na bu ọsotọ nẹ. Ọsotọ nẹ. Emwi ne ọ khian sunu, eh? Obẹghe vbene ima na ye na nian, a wa mẹ te nẹ, a viọ canopy eva, a i viọ emwa na. Eva wa gua. Vbe ọghe ẹgbẹ Osahu. Ọ wa gua. Vbe ọghe ima vbe dian, a vbe viọ eva, a vbe viọ emwa na. Vbe erhan na, ọ khian gua trim ẹ. Ẹhẹn, a wa gie abọ na, a wa gie abọ, a gba abọ, ke na ya, so a wa gba abọ. Then, emwa na, a vbe mu canopy. Ẹ o, ọghe ọdọ ọmwa khian rre. Okay, yes, ba ẹgbẹ. Okay, yes, ọna bride and grooms. Okay, wa gbe. Then, emwa, a ghi mu ọghe musician ha wa rre emwa. Ọ wa rre evba. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, because emwi oghọghọ na khin. Yes. Imian wa gbe. E musician nọ khian kpe emwa na ẹdẹrriọ, Agboviosa. Eji. Ẹhẹn, Agbovbiosa. Osa nọ ma. Ẹhẹn, ọmwa na gele vbe rre evba ghẹ influencer kaba. Hey, my guy. Ọmwa wan ghẹ ni nọ so ni. Sirri ẹghian mwẹ ya, Osa mwẹ ye mwẹ rre o. O, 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 o. Osa ma kue ye ye. Hey, Osa mwẹ mwẹ. Baba. Ọni mẹ wa gbe ẹdẹ ne ẹdẹ ni o. Ọ te wa vbe work, sokpan mẹ te call, ya call Akobẹ nẹ. I na tama wẹ ne ọ do play, wẹ 500,000, na wẹ no problem, ya wa win naira bet, ya pay, ọ play for nẹ. Jerry naira bet. Jerry the naira bet. Ọ ma, igho aro wẹ ọmwa nọ, Osa wẹ, emwi ya gu igho aro, a wa mu iran ya, 'cause ma like iran ya. A wa mu iran ya, a wa fi iran ya ni ma na. Yo, wa a wa kpe ni ma. Kobọ wa. Hey, e wa te mẹ gberra 50 million, 100 million. Ah? Wa do ata lo ibai. Mọ ya ma mu owa nu wa na introduction. Ah, iye, ẹ o, vbe ọ wo owa ni, ah, ma dọlọ ẹre. I ma i wa te ọghe iba ne ọ rrọọ wẹ ghẹ ke na mu canopy vbene a ya mẹ ẹtin ne a ya rẹ. Avbe erhan na, vbene a ya giagia abọ ru ya. I ma i vbe Jerry wa guan kan, wẹ ke ladian. Yes, ma. Ma wẹ ma wẹ na fo nẹ, owa na wa ko la owa ni, ma mẹ ẹtin nẹ. Ah, emwi rhọkpa rre evba ye nẹ. Ẹhẹn. Ma wẹ gia fi ma fian. Ọni vbe iwinna ne uwẹ a winna ni, a vbe ke wẹ na mwẹ eva vbene ima ye. Grown up men, of course. Oya nẹ. Wa gbe iye mwẹ ne a tama uwa na o, brother, wa gbe. Ọtẹn ima na, yẹn sẹ nọ ọmọ ọdọ nẹ. Mẹ wa ye ghe ọvbokhan ọvbokhan te mwẹ. Ẹdọdọ bọ vbe ọmọ ọdọ. Ọmọ ne ọ mwẹ igho na. Ọmọ ne vbene emwa vbe iyayi ne gba ye. Emwa vbe Dangote, emwa vbe Esama, iyayi ne gba, avbe Captain Oster. Eya fẹ, eni ya rre evba ni, emwa ni lu pounds, euro, dollar. Hey, ku emwa ni lu naira, avbe ibiẹka giẹgiẹ, nọ fi imoto giẹgiẹ. Mẹ, igho rrọọ, vbene a ya lu ẹ problem. Understand? Mẹ wẹ, future, I will get money pass that boy. Gẹmẹ! Ẹ miẹn ẹghẹ ne a ya ta ẹmwẹ ne ọ maa, ne ọ wẹ ne a la ghi iran. Wa wẹ ne wa ma rre avbe naira bet na. Ọnii te wa ma sẹ. Ekhue mu. Ẹyẹ wa na, hẹn. Ọ wa ma rre iran fi naira bet, brother, wa ye. It's better o. Uwẹ gbo na ne uwẹ ye na. Ẹ nene Captain Osa vbe Dangote, a nọ do miẹn ọtẹn uwẹ rrie. Ẹ? Lare, Jerry naira bet. Do bo Osa wẹ. Ya khama vbene ima vbe mu egbe sẹ. Obẹghe vbe ya na ta sin na nia. Vbene a ya viọ canopy emwa, viọ canopy edian. Vbene a ya mu avbe musician na ya. Ẹhẹn, Osa wẹ, ẹ vbe ọmwa ne obọ ma vbe sẹ ọre, emwi vbe guẹ. E wa vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ẹ vbe avbe musician ni ma wa sunu ye ne iran ban, iran do kpe ne ima rhunmwuda, ma ru emwi iran. You understand? So, wa ya khama nian, vbene ima vbe mu egbe sẹ. Okay, brother. Yeah, brother. But the thing is that you marry rich man, emwa ni mwẹ igho, ẹ vbe. Ewe ne a khian ẹwu a vbe sẹ, a miẹn ne uwẹ a rere. Ni mẹ khian fi mẹ miẹn emwi na. Ni mẹ khian fi mẹ miẹn emwi na. Wẹ a miẹn. Naira bet e pay wẹ o. Ẹ wo, but emwi na mẹ nẹ ba mi, wẹ a miẹn imoto ni. Ọ i ganyan ganyan, wa miẹn imoto. Ovbi ọ ya lẹ emwa na rẹn. Ovbi ọ ya kpa emwa na vbe na. Ye! Jerry! Efe! Te ya lẹ emwa rẹn o. Osawe! Osawe! Osawe, la owa. Osawe, mu mwẹ ladian, la owa. Osawe, mu mwẹ ladian, Osawe, mu mwẹ ladian. Osawe! Osawe, okhian te rhie iyobọ ruẹ, otọ ẹvbo ruẹ, irẹn ne ẹgbẹe ọghẹ khian, ta tie ẹbọ ne ẹgbẹe nii. Anahin, vbọ sunu? Gu mwẹ guan. U sẹtin rhie iyobọ nẹ o, ovbi kherhe vbọ. A te gu mwẹ rhie iyobọ nẹ, u sẹ ne ẹgbẹe ọghẹ khian, u sẹtin do khian wẹ o. Ẹgia wẹ, inọkha mwẹ, ọ ghi mu ma obọ khian o. Ẹgia do miẹn wẹ inọkha mwẹ ghi mu ma obọ khian. Okiekie vbọ. Ediọn mwẹ na, I ghi mwẹ obọ vbọ, I sẹtin, I sẹtin. Ọmọ mwẹ iye. Ọmọ mwẹ iye. Sir, brother. Larre. Sir, brother, u tie mwẹ? La, a rrie owa. Ma miẹn ukpọn mwẹ ne I ya ye eni. Wa ma mu ukpọn mwẹ ya ye uwẹ. Ma mwẹ ẹse, ma miẹn ọghe ọguae. Rhunmwuda vbe u miẹn mwẹ na nian, Ẹdo ẹ i miẹn na. Brother, owiẹ na wẹ na wa re gbe gbọdẹ vberrian. Brother. Unu wa gba gbọdẹ. Igho ne iran ma mu ukpọn mwẹ ghẹ do miẹn na, wẹ igbọdẹ. A wẹ fi werriẹ, brother o. Yi. Ọ na rhie ma. Sokpan ọkpa nọ, brother. Uzọla na, a ya miẹn ẹgbẹe ọvbokhan wẹ. Mẹ, vbe ọ sunu? Udọ nọ na ye uwẹ ke Ẹdo rre. Uwẹ i vbe tama imẹ na wẹ ne I ya mwamwa emwi wẹ, u rrie Ẹdo. Brother. Ugie ọmwẹ ni, a ya miẹn erha ọvbokhan mwẹ o, a ya rhie egbe ma o. I am no longer interested. Hey! Ọ ma ghi kan mwẹ, emwi ne ọ kan ọvbokhan okhuo ni, ẹ werriegbe kan mwẹ. Vbene u miẹn mwẹ na nian, Ẹdo I miẹn na. La owa ne u mwamwa ukpọn mwẹ, u khian ẹ i ye na. Brother, sokpan ọkpa nọ, ọ ke mẹ ya rhan ẹtin mẹ nẹ, ude ma ya miẹn, ọ ke mẹ ya rhan ẹtin. Ọ ma, ya sẹ Ẹdo, ya tie uwa, ya explain mẹ baba vbe iye, emwi ne ọ zẹ ne I na wẹ ghi mwẹ obọ vbọ, ya khama iran. Sokpan wa brother mẹ, mẹ te rhan ẹto ye otọ nẹ ne I ya ru etọ vbe uda ma ya miẹn emọ. Ya gu mwẹ ukpọn mwẹ. Iyọn nẹ, brother, ya ye wẹ eto na o, I rhan eto na nẹ. Wa rhan eto nẹ. Afian bu ẹ. Ukpọn ni a dẹ, ya vbe dẹ ne uwa, sokpan ọ gha she bi vbe loghan. Ugie ọmwẹ na nọ dee na. Ah, ẹko mwẹ ya wa ghọghọ, I ma vbene iran ya ghọghọ. Ighọghọ nọ sẹ mwẹ, la ọ gha sẹ Ẹdo mianmian mwẹ, la ghọghọ la ọ, zẹ vbe ọse ne ima gba hin. Ẹ o, wẹ wa si mẹ igue na, igue ma do wu isẹ. Usẹ rre igue, ẹ nene igue ma gu, ẹ mẹ gu wa ye kẹdẹ rọ a dee. Ọna kẹkẹ ne uwa ta. Ọ wa kakabọ da mwẹ. Jerry, what's in the wa Nigeria? Sir. Erhẹn ba vbe ugo. O Jerry, deghẹ ne uwẹ ya, deghẹ ọkpọ ne uwẹ ya titi ẹmwẹ agbọn, a vbe wẹ ẹmwẹ wẹ ta na vbe la owa. Deghẹ ne ọ i ba vbe ogo na yi. Sir, problem dey o. Problem dey. Jerry, what you have problem now? Which problem be that one? That Osawe kid now. Ẹhẹn. Osawe, vbọ Osawe, Osawe o. Osawe rrọọ nian. Ẹhẹn. Adeghẹ gberra rẹn. Osawe tama mwẹ wẹ, rinmwian ne I ya wẹ ru, kevbe wẹ ya fi egbe ne ọ kan introduction of marriage, ọ ma i kan rẹn. Jerry, vbọ wẹ na yi? Jerry, u gha wẹ usun ku wẹ ne u ku wẹ na khin na, Jerry, u stop ẹ o. Ẹghẹ ya ma ya joke ya. Ije! Je! Sister, ivbi a i gbọ na kua. Ivbi a i gbọ na kua, ọmọ mwẹ khian ni na i gbọ na kua. Ẹ bros ro wa. Mẹ nọ o. Sigbo, sigbo, sigbo. Sẹbi ye di ma. Ọgọ kọrọ. Vbọ sunu? Wa gbalọ vbe owa mwẹ. Kereje. Ẹwẹn ghẹ a gha ru emwi ni bun nẹ, vbene a khian ru introduction na, ẹre rọ mwẹ mobọ igba sẹ, ọ sẹ ọmọ ne yẹn mẹ. And now listen to me. Ugie ọmwẹ ni I ghi mwẹ obọ vbọ. I ghi mwẹ obọ vbọ vbene u gu ẹguan na nian. Ugie ọmwẹ ni, emwi ne ọ kan rẹn, ọ ma i kan mwẹ. I ghi mwẹ obọ vbọ. Mẹ ne ọ rhuan wẹ nọ, Jerry. Ugie ọmwẹ mẹ. Bros, bata. Bata, bros, but sunu na, gu mwẹ understand. The problem you are facing, wẹ, ọna na ni muda wẹ, ni mu bọ ya ẹmwẹ sẹ. Wa ta ye dian rhunmwuda. You only understand. I want to get clear of it. Since u ye obọ na ẹmwẹ, obọ nọkpa ya ẹmwẹ. Ne u ya ẹmwẹ ni, kakabọ ya ẹmwẹ na sẹ. Kakabọ ya danmwehọ, ne u gha rhie owọ ne u ya khama ọtuẹn, wẹ emwi ne ọ kan mwẹ, ma ghi kan, ne ọ kan, ma ghi kan mwẹ, ubiọmwẹ mwẹ ni, I ye mwẹ obọ. I am no longer interested in it anymore. Hey! You understand? Na wa rhie owọ ne u ya khama iran, emwi ne u wan, a rhie owọ ne u ya khama iran. Vbene u miẹn mwẹ na nian, Ẹdo miẹn na. Ya la owa ba na viọ mwẹ ladian, Ẹdo ẹ i miẹn na. Now go back to your sister, ya khama ẹn wẹ, emwi ne ọ kan, ma ghi kan mwẹ, ubiọmwẹ mwẹ ni, I ye mwẹ obọ. I am no longer interested. Nonsense. Osanobua na vbe, na vbe nọ, a vbe vbe sunu. Ẹ gu mwẹ sẹ, ẹ gu mwẹ sẹ. Hey! Hey! No rice. Emi la yiro, no canopy. Hey! Yeah! Agua! Yeah! Ọ wẹ irẹn vbene ya wẹ, vbene agbọn na na yẹn kpa ẹvbo na rre. Ọni mẹ gi wẹ a ye uda sa wẹ sẹ, wẹ ma le wẹ de bi wẹ. Why khian ẹ? Another problem o. Agbọn ya rẹn wẹ ẹgbẹe ne okpia kpa, ọ wẹ marriage. Brother, ọni, ẹ te ọni, dey supporting nọ, ẹ te mẹ a mu wẹ da ra. Ọni tie ebo, dọni nọ ma nian, ẹ mọ va vbe ẹdẹrẹ wẹ ya mu akobẹ nian. Ẹ ọni, dọni nọ, igho rrọọ, ẹ ọni, brother. The problem of it, baby. Ọ wẹ irẹn vbene sister o, wẹ irẹn rhie. Introduction, cancel. Marriage, cancel. Love, cancel. Friendship, cancel. Cancel. So what are you doing? Iya wa tama. Wẹ irẹn vbene irẹn tọ a. Wẹ irẹn vbene ya wọ khan yẹn nẹ. Just like that. Ẹ cancel, ẹ cancel, wa wa wẹ irẹn vbene. The noise here na, a ma miẹn ọkpa tama. Irẹn ẹvbo na ma wẹ talk. Ọ vbe wẹ wanre ne u do rhie ikpia iwe. Emwi miẹn vbe agbọn yo a mu mwẹ o. Ofẹn la ne uwẹ vbe owa agbọn mu mwẹ o. Akhuẹ vbe ẹsẹ, amẹ ma gbẹgbe o, owa agbọn mu mwẹ o. Aye khuẹ ọfọ. Tuanmwẹ. Wọkhin. Owa agbọn mu mwẹ o. Ivbi Osa wẹ. Te egbe ni Osa wẹ. Osa wẹ na wa call off wedding vberriọ without nothing. Ma rẹn emwi ọkpa ni wẹ. Ọghe Osa wẹ wa ye viẹ yi. Zigbe. Osa ẹre nọ ma sẹ. Osa wẹ na ọ dẹ yi wẹ. Ọ gha do sobọ vbe uwẹ, ọ gualọ wẹ rre. Ọ dẹ yi mwẹ nọ, ọ dẹ yi mwẹ nọ. Ighẹ ma wo si vbe ya vbe vbene ya do gie ọnrẹn. Te ne iran vbe gbe iran khama iran wọn mwẹ, mẹ i re mwẹ, ọ na khuẹn emwi efa. Tohan. Tohan. Ọmọ ne u tama wẹ sẹ, erha do gie ọnrẹn, erha ọna, erha ọna, erha ọna. Ọ ma i sunu, de na hẹ gie wẹ yi. Ne ọ khian giẹgiẹgiẹ. Ne Osa ma wẹ ọ wẹ ọ gha rre. Okpia ne u vbe a rọnmwẹ, ọ khian ma sẹ Osa wẹ. Mẹ. Odọ gbọn ne uwa rọnmwẹ, ọ rre do sobọ uro. Wa miẹn mọ kọ. Sẹ wa rrie ne ọ ma sẹ re. Ọdọ ne uwẹ rọnmwẹ, ọ khian sẹ Osa wẹ. Otu ọkpọghọ tivbi gbe o. Ẹfe, ẹfe ne ovbi ima dee. Ye egbe ladian. Wẹ ya yin mwẹ. Wẹ ya wẹ ẹgbẹ ima de kere. Erha ne ọ biẹ erha hin o, ọ khian zẹghẹ gbe wẹ fi obọ mu iso. Igho na ne u bẹghe na kevbe ne u ma bẹghe, ọ ghẹ gbe wẹ nọ o, kẹkẹ kevbe wẹ. Unu ta na, ọ do ma vẹ mẹ, gbe wa ma mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ma rẹn igho, ma ma fe. Zẹ vbene I ka ta ban, wẹ ọ khian rhie egbe ruẹ, do lighi, oyan gha rre, ẹfe, ẹre obọ khian ru ma o, wẹ ọ khian rhie imiẹnfan gie egbe ruẹ, ẹfe, ẹfe. I ma khu imẹ na. Imina mẹ wa ghi. Ọ wẹ ma fe. Ọ, ma fe a. Ọ ma fe nian. Imina na, ọ de ma fe ni. Amẹ na wẹ ma vbe igho ma. I na khu imẹ na. Otu akpọghọ dinmwi gbe o, iye o, otu akpọghọ dinmwi gbe o. Otu akpọghọ dinmwi gbe o, otu akpọghọ dinmwi gbe o, ọna ma ghi vẹ ne ivbi agbọn ẹn o. Ye! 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 Wa miẹn nẹ. Ure ma. Ọ kiri ne ọ go tie mwẹ vberriọ. Kọ, emwi rhọkpa. Ye wa ghọghọ. Ne iran ghọghọ. Wẹ wa gbe. Ẹ o, ọ wa miẹn oghẹ sẹtin ghọghọ. Wa ku. Ọ ghi dina. Iye o, a wo du ku, ku, uwẹ gbọna. Egbọna ne mẹ. Iye gha ghọghọ ba. Mẹ gẹ just quick ni gbe. Ẹ ye. Eso ju fun mẹ, a tu wọn ẹ. Ju fun mẹ. Nọ nu wo ke odọ. Wẹ ko are va o. Mẹ wa ghe, emwi ọkpa, ọ na wa gu mwẹ guan. Ọ wẹ, ya rere winna 400 million. 400 million. Wẹ na rere la ivọ. Ẹ na wẹ ne do gu wẹ guan. Ya ghọghọ. Ya fi egemi na, eh? Owa na fi ẹwe rriẹ. Wẹ fi ẹmwẹ wẹ ne uwẹ fi a? Ya fi ẹ. Ẹ i mẹ na tie bu wẹ rre na, ne u gualọ 200 borrow mwẹ nẹ. Mẹ rhie 200 nẹ. Wo ni ra mẹ rẹ na yan wẹ a? Ah, ọ ma sẹ vberriọ. Ah? Ni u ra mẹ rẹ na yan wẹ a? Ye na te wẹ ya winna 400 million. I rhie 200 wẹ nuẹn vbe uwẹ, e borrow nọ na. Ma bẹ agbọn wẹ. I wa ya rre ugbo, ni fie fie, ni gbe zọbọ gbe zọbọ. Wẹ, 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 wa fi igho. Ekhue muẹn. U mẹ ti gualọ emwi ne u winna ne u miẹn igho ne u ya gbe emwi agbọn. A wa wia khin igho. Ye ẹ ikhuan na, ye wẹ vbe miẹn igho na wa rre nẹ ban. Owa na fi ẹwe rriẹ. Ẹ mẹ wẹ. Lawo, eni wa ghe wẹ na. Werriegbe ọ, irhu mẹ na, irhu yan wẹ. Ẹ, o tu. Ni irhu mẹ na yan wẹ a? U wurie mẹ. Ma, ya miẹn ọse mwẹ, ya winna, ẹ nọ mwẹ David wẹ. Lasi ke gue vbe owa. Ekhue mu. Ẹhẹn, Jerry, what's up? Yes, sir. Wa ghọghọ. Ẹsẹ wa ghọghọ. Ya ghọghọ, I sunu. Ẹ va mu millionaire vberriọ. I'm a millionaire o. Vbe mẹ wẹ ma guan na, I'm a millionaire. Ẹ ma ta. 7 million gbam. Ọ wa yọn vbe account mwẹ nian. Ọ gbe igho ma. 7 million naira. Ẹ ma ta. Una hwẹ mi. Eni wa tie wẹ ba na hin. I do ghẹ, mọ ma ka bu wa meet up igbe vberriọ ni. You only hear 2 million uwẹ sẹ. Hey! Uwẹ sẹ. Ya wa je 2 million nuẹn. Wẹ sẹ. Ya wa ja nuẹn, yọn, my sister. Ko yo, ko yo. Ko. Ko. Nene igho wo nọ? Nene igho wo? Nene 2 million. Ẹhẹn. Eh? 2 million. Okay, wẹ ne ọ sunu. Imẹ na wẹ enọ sa ka, enọ wa sunu na. U rhie 200 mẹ nẹ, u borrow mẹ nẹ, 200 naira kẹkan. Only. Ya win 7 million nẹ. I rhie 2 million wẹ. Asẹ ni 12 wa. Asẹ ni 12 wa. Hin unu wẹ. Hin unu wẹ. Degbe hiọn ẹn, ye obọ ya hiọn ẹn. Zua, ghọghọ yọ ẹwe, kpa bobo. Ma mẹ vbene u kọn ẹre na, u fi werriẹ, eh? U fi werriẹ. Ye te uwa ẹre, ọ ye lazy youth. Mẹ vbe emwi agbọn tie nẹ, wa rhunmwuda vbene u rhunmwuda na. Sorry. Otu agbọn gha ti mwẹ gbe, otu agbọn gha ti mwẹ gbe o, ọna ma ghi vẹ ne ivbi agbọn ẹn. Baba, emina na ya ni imina. Uwa vbe imina na. A khama wẹ wẹ igho wa gu vbe fi wa gu ima. Ọ sokpan ọkpa nọ vbe odaro agbọn. Igho, ẹrọ, evbare a gha vbe, ọ i ba kua. Nene igho na guẹ kan na, I ma miẹn ọẹn, I ma rẹn eke ne ọ ke dee. Ẹ na wẹ ne I bu ruẹ rre, Baba, ne u la wowo, avbe imina na ne u gbe ẹre ama mwẹ. Eh? Ovbi mwẹ, ẹmwẹ ne a sẹ ẹmwata tama ruẹ vbe imina ni, ẹmwata ẹre wa nọ. Ẹmwata wa nọ, egbe wẹ ya fẹfẹ, te uwa fe rhie obọ mu eso. Sokpan ọkpa nọ, I khian sẹtin tama ruẹ emwi rhọkpa, rhunmwuda wẹ enikaro, ẹ khian kue ne I tama ruẹ. Ma. Baba, I ma rẹn obọ vbe ra ohọn vbe ẹvbo na, Baba, vbe ọkpa ẹre, ọ ya mwẹ bu ruẹ a dee ne u la wowo, lahọ, rhie obọ mẹ. Eh? Iran na ya bun gbe, Baba, la wowo, ne u rhie obọ mẹ. Emwi ọkpa ne I khian sẹtin ru ne ovbi mwẹ, u gha je ẹvbo, ẹvbo na tie ọmọ. Baba, I ma rẹn vbe ọ vbe gberra ẹvbo na, I ma kpa ẹvbo na dẹ. U gha gberra ẹvbo na tie alọ, evba ọre ọmọ, u gualọ ọfo, u gha miẹn okhuo ni evba. I ma rẹn ẹvbo na tie ọmọ, ne evba sẹ evba, I ma vbe rẹn okhuo ne uwẹ guan kan na, Baba, ne u la wowo. Rhie obọ mẹ, Baba, lahọ. Okhuo na na kha na, a miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi, ẹre nọ. Emwi ọkpa ọ khian sẹtin tama ruẹ, avbe imina ne u mina ẹn. Ma. Ọmọ, wẹ I gha gberra ẹvbo na tie alohan, ẹvbo na ghi sẹ ọre ọmọ, I ghi nẹ mwẹ okhuo na tie ọfo. Ọmọ, Baba, uwẹ sẹ, Baba. Otu agbọn gha di mwẹ gbe o. Erriọ gha ye o. Ee, otu agbọn gha di mwẹ gbe o. Ovẹn vbe amẹ, ọse kakaka iran gha khin. Ẹghẹ ya, ovẹn ọ ya tu amẹ vbe owa. Amẹ ma ya tu ovẹn ukpẹdẹ ọkpa. Ovẹn na do mu ohu. Ọ wa mẹ ne ọ si mwẹ. Vbọzẹ u na rre do a tuọ mwẹ? A mẹ na hama ovẹn wẹ, iran rre, sokpan rẹn ma do vẹ iran entertain iran. Ovẹn na wẹ ne amẹ a dee, amẹ na gele ya tu ovẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Amẹ ghi so wẹ ovẹn, ovẹn ma ghi miẹn eke dia, ọ na rrie uhunmwu owa. Ẹ, amẹ na hama ovẹn wẹ, emwa mwẹ mẹ ye fo kherhe ọre rre na. Ovẹn ma vbe la sẹ efe ne irẹn wẹ, amẹ gha rre, wẹ irẹn ghi miẹn owa dia. Ovẹn na wẹ ne amẹ gha dee. Ẹghẹ ne amẹ i ya si rre, ovẹn ma ghi miẹn eke dia, ovẹn na i do a rrie odukhunmwu. Ke ọnii ọ sẹ ne ovẹn vbe uki na rre odukhunmwu? Ọ sẹ ne ovẹn vbe uki na rre odukhunmwu? Wa vbe khian. Vbe khian, brother. Elliot, vbọ sunu re? U ma ye school? Ẹ o, teacher mwẹ khu mwẹ ye school re. Ọ wẹ mẹ gha ghe school. Brother, I te tobọ mwẹ lele a rrie school na ya rinmwian teacher ghẹ. Sokpan teacher ma kue, wẹ do ma na rhie igho rre nẹ, wẹ ne I ghẹ rrie school. Ọma, u gha ye school, Elliot, eh? Ẹ wọrẹ gha pay school fees wẹ, gha gualọ igho. Ọma ne ọ mwẹ busy gbe. Ọma, u gha rrie evbare ne uwa re. Brother, do gu ma rrie evbare. Ah, I gha rrie ọghe ne uwa. Ọma, brother. Iyo. Usẹrẹ na ya fiaria vbe. A gha rhie evbare na fun. U ma miẹn o. Agbọn tivbi gbe, agbọn wẹ gbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na o, emwi ne egbe mwẹ zin, unu mwẹ ma sẹ. Ọ yan igho yan ya o, erha ke wa mwẹ ebo, vbe nana mwẹ wẹ ọ la ẹre, wẹ ọ khian sẹtin rhie imiẹnfan ne ẹgbẹe wẹ. Oduagbọn yan ya fẹ, ọ ma vẹ ne emwa ni kẹ hẹ. Wẹ ọkpa ọ khian sẹtin rhie imiẹnfan ne ẹgbẹe wẹ, wẹ ọkpa ọ khian sẹtin rhie ẹgbẹe wẹ ye usẹrre o. Agbọn tivbi gbe, agbọn wẹ gbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na o, emwi ne egbe mwẹ zin, unu mwẹ ma sẹ zin. Agbọn tivbi gbe, agbọn wẹ gbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na. Ugba kẹghe ya miẹn ọre na. Uwẹ ma fi. Ọ na miẹn brother Osawe wa si tuan vberriọ ni. Ni tuan wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ, ẹ i ye ẹmwẹ ọnrẹn ya ku. I ma emwi ne ọ sunu, sokpan ọkpa nọ, e brother Osawe ọ na tie avbe iye mwẹ, ọ na tama iran wẹẹ, irẹn i sẹtin rhie okhuo vbe ẹgbẹe nii. Ọ rhunmwuda, ugbe na dẹghe ighẹ ọ de wẹ rre ọmwa ro, ọ wẹ irẹn i sẹtin rhie okhuo vbe ẹgbẹe nii o. Erha imẹ miẹn vbọ sẹ, I ma emwi ne ọ sunu. Erriọ wa sẹ. Ẹ, odẹ ne ọ wẹ ọ ghi sunu na, ọ wa gheghe wa kha wẹ irẹn ghi rhie okhuo, irẹn ghi rhie okhuo, erriọ wa sẹ. Hey. Larre ọse imẹ, wẹ a ro ẹghe. Uwẹ na gele mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ ẹre. Ẹgbẹe nii, emwi esi ẹ la ẹgbẹe nii yeye. Emwi ne ọ ma, ẹ ke ẹgbẹe nii de ẹ ladian vba. Emwi dan emwi dan ọ sunu vbe evba, emwi dan emwi dan ọ sobọ vbe urhu iran. Wẹ a ghẹ ẹre, ọtẹn iran ne ọdiọn ne okpia, ọvbokhan ẹn, ọ khian biẹ ọmọ okaro. Eo, ọ miẹn ọba, ọ miẹn ọba, ọ miẹn erhẹn. A na do miẹn ukpo gie eva khian ibiẹ, irẹn vbe ọmọ na la, iran na ye uhunmwu tae. Ghe ne ọ here ne ọ rrọọ, e Jerry. E Jerry. E Naira Bet. E Naira Bet wa mu agbọn. Jerry ni a, a rẹn wẹ Naira Bet ọ ya ru vberriọ ni, ne ọ na ru ẹre vbe gie baba. Ọghọ ni vbọ, because mẹ ya rẹn avbe family na rẹn. Ituan, ọ ma rhie obọ ya amẹ ne ọ tọn dẹ ne ọ roro, ọ ma rhie obọ ya ọdẹ, iran ko wọ ghi iran khian. Ẹ mẹ ya rẹn iran nẹ, ọ ya vbe a rhie evbe ọse mwẹ wa vbe na khin, eni wa vbe rhie wẹ na. Ọ kakabọ wa danmwẹ wẹ, e brother Osawe, ẹghẹ ru vberriọ ni, ẹghẹ ru vberriọ ni ọkpa vbọ, ọ wa danmwẹ, ọ danmwẹ gbe. Sokpan ọkpa vbọ, e brother Osawe, ọ rẹn emwi ne ọ miẹn, ne ọ na wẹ irẹn ghi ru o, ẹhẹn. Emwi ọkpa ne ọ di mẹ vbọ, ẹhẹn, ọre eti mẹ na vbe brother Osawe rre, ọ na wẹ ne I ra eto, ọ na wẹ eto ne iran rhie igho mẹ ne iran ya ru na. Ọ wu mwẹ ne lẹlẹlẹ na, ọ wẹ I gha ru eto ni, ọ wẹ eto ni do yu mwẹ ehere, ọ wẹ I gha yo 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 rre vbe ẹdẹrriọ. A na do miẹn udọ nọ na nian brother Osawe na i lẹkpa, ighẹ eto ọ ma rhie mẹ, eto I ra ẹn nẹ, a rhunmwuda eto mẹ na vbe tie uwẹ. La do mọ mwẹ eto, la do mọ mwẹ eto ne u rre ba o. Ọ na ghi vbe tọ miẹn ọse mwẹ, egbe na wọ ọmwa, ya mu ijoko rre ne u gu mwẹ gu. Mẹ gba agbọn ni rre na, emwi ukpo ye rre, u si a gbe ọmwa ọ. Enikaro ma wa tie mwẹ ne I wa hẹ wẹ ne irẹn ni ye, egbe wọ mwẹ nẹ, egbe wọ mwẹ. Iye, Kugbe kẹghẹ I ya khama wẹ ne u la owa, ne u gha guan vberrian. Wa wẹ ne I ya gu wẹ guan ẹre. I ka khama wẹ ye wẹ emwi hia fẹfẹfẹ gha ma, vbe te Osanobua, te Osa ne udazi. Emwi hia khian sẹtin gha ye vberrian na khian rhie. Wọn ye la owa ye. Iye ọnii sẹ, ọnii sẹ vbe ghi viẹ. Vbene ọ te vbe kha ẹre ba, emwi hia gha fi uwu rre. Bawo, Osanobua gha vbe fi emwi ya uwu rre ba. Ẹ vbe viẹ. Erriọ wa nọ, ẹrriọ okpia gbe. Je wẹ ma vbe ne iran vbe ta sin. Iran wo nu ivie, ọnii sẹ. Emwi ya ma. E plan na, mẹ wa mu ẹvbo rriọ, irẹn ne iran ru. You understand? Igho kherhe mẹ wa expect. Once igho ni wa rre ban, Osanobua gele wa ye uki dollar, so igho ni na wa rre. Vbe a fi vbe Naira Bet. 399 nọ. Ya fi Naira Bet, ọ ma gbe, I ya tọn nẹ, I fi Baba Ijebu, ọ do a 39999. Ya fi ẹrriọ ni, almost ogbe na. And ọ wa gbe, owa na e demolish ẹre, I gu obọ ọkpa, I ya tie dian Jerry Hotel and Lodge, obọ nọ kẹ ya wẹ orphanage home. Rhunmwuda, emwi lọghe ma gbe. Ye wẹ worry, wa ẹko vbe busy egbe. Emwi ya ma. Jerry, wa na miẹn wẹ, ẹmwẹ wẹ ọkpa ne ọ ya ta ẹmwẹ agbọn ye mwẹ. A gha mu emwi ne ọ ma rre, u do mu ọwẹ ne ọ ma ma, ọ ghe dan, u wa mu fi uwẹ re. Jerry, vbene uwẹ wa gba sẹ na, ukpẹmwẹ ọkpa i vbe gue wẹ. Ẹ i miẹn ghe mẹ ya ta ẹmwẹ agbọn na, ma ye de yọ na. Jerry, Jerry, Jerry Naira Bet. Okpia tie. Lare, do wo mwẹ emwi ne uwa ta ye ẹmwẹ na ta na, eh? U wa fẹko la owa. Avbe ọkpa ne ọ rhie eko wa vba ni, u ya kpẹ. Wọn? Wẹ vbe emwi ne u ta gberra Naira Bet, Naira Bet. Ne u ke fi Naira Bet, 1 naira ọ ma win. Ọnii a kha vbọ na, I ru emwi ọ vbe gberra na, ẹbẹ ke ne ọ ma fian oghe nọ. Jerry, ọ wa gu guan na. My friend, la owa ne u ya kpọkpa. Ye ẹ worry wọn, vbene I ka ta gban, emwi ya ye. Ẹ, ọkpakpa khian kpe, u gha kpọkpa fo nẹ, u lele ẹre, u kpolo owa ya fẹ, rhunmwuda u miẹn iwinna ne u na sẹ ne uwẹ na de pẹrẹpẹrẹ. That's one of my company. Ye ẹ worry o, ẹ ma fian ma. Nọkpa wẹ sẹ nọ na rẹn vbene ọ ya dinmwi. Nọkpa wẹ sẹ nọ, ọ na rẹn vbene ọ ya dinmwi o. Ọ ghi sẹ egbe otu agbọn, ọ ma i gha ye vbenian. Ẹtin Osa ne erha ne a ya rẹn otu agbọn o, otu agbọn o, ọ wẹ. Ẹ vbe gha gu ẹguọn kpa. Wa ru otọ na nọ na rhie na ya nọ. Igọrẹ ne ya dọ ẹkpo da nọ na rre ukpẹki na. Ọkpa nọ I khin, ma unu ye ekhue mu mwẹ. Ma wo kpo. Gele wẹ, iyọnyọn na wẹ ya wa gbọn. Ye ekhue mu mwẹ. Wẹ vbene I ya khama ruẹ, ma vbe tae. Afianma rre evba, Mister Ọghọ. Afianma rre evba. I khian vbe sẹtin disappoint wẹ, khian sẹtin ye ekhue mu mwẹ. Trust me. Vbene I na bọe, ya wa bọe. Ọkpa nọ, I ma rẹn egbe pattern wẹ gualọ otọ na. Ọni mẹ rẹn. Ya vbe vbene otọ na ya mudia. Ya vbe vbene otọ na ya mudia. E hotel ni ọ nọ rre emwa na. Standard hotel. Zẹ ivbi ẹvbo ima, eso a ivbi rre, ma na rre vbe iguẹ ni, ra a rre vbe iran ru emwikemwi vbe ẹvbo na, a miẹn eke, a vbe miẹn eke, a vbe miẹn eke vbe a vbiẹ, kevbe a vbe miẹn wẹ odiẹn unu odẹ ghi ima na ya fẹẹfẹ, iran vbe rẹn wẹ ẹvbo ima na, ọ vbe mwẹ egbe hotel, standard hotel, hotel ne egbe ọghọ. Wo, egbe wa kherhe ne hotel ne ọmwa na tota, wa mẹ kan vbe rhie ẹre, igualọ, ekhue mu wo. Igualọ. Ekhue mu wo. 10 million naira ya sunu na. Ah, eh? 10 million. 10 million naira, ẹ i rhie ladian na ya suẹn. Kugba kẹghẹ ya gha rre, do gha ghẹ vbene uwa rẹn winna sẹ, vbene uwẹ ma na ye ekhue mu imẹ. Ebọ na fo na ne ima mwẹ ọna nẹ, ni bun ni bun ye rrọọ, a ye mu unu. Ma bẹghe na, ọ na ma na winna sẹ. I bẹghe wẹ vbe ẹdẹrriọ, I drive gberra wẹ nẹ. I na gbe a dẹ, ya khama unu ẹghẹ ne I gbe wu imọto, I na ghe wẹ, na ghe wẹ ya winna. Ọ ya mwẹ gualọ wẹ gha die owa. U do winna ni wọ ọmwa, a na ka ẹre sẹ. Keep it on. You try. Ya wẹ, ya yin vbe yọ. Wẹ ye khu emu mẹ. Wẹ ma ka mẹ dẹ. Ẹo, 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 Mister Oghọghọ, I ma ka wẹ dẹ. Mẹ vbe surprise wẹ mu egbe project na ni mẹ handle. Osanobua fian gbe uẹ. I wa vbe kakabọ. Wa miẹn wẹ na ya bọ ẹni vbe na ya mama yọ, a gha wa wẹ vberriọ. Wẹ, wẹ, eti gua bọ wa o, engineer. I ma wa draw plan ya ma vbe ta hẹn bọ wa. Sokpan ọkpa nọ, ọmwa ne ọ wa wẹ, ne ọ draw plan ni, ne ọ wa vbe mama, vbene u ya gie, I gha rhie ẹre. So that emwa ni rre isi avbe ọse wẹ, iran gha vbe rhie ẹvbo na, a vbe rẹn wẹ ọmwa ru emwi ye emwa na. Good. Ẹvbo na develop. A rhie emwa rre, afianma rrọọ ni. Ẹ na wa ya, iye khu emu mwẹ, wẹ a ti, wẹ a vbe wẹ ọnọna nẹ, ni bun ni bun, ka vbe ọse mwẹ. Ya miẹn avbe ọse ima ya, owa wa ya bọlọ na. A suẹn mu ẹn ye obọ. Uwa ma ma ẹbọ yọ. Lele mwẹ sikẹ moto ni rhie 500,000, ne u da vbe iwinna ne u gha ta ghe iran nian ma ọba. Yes. Ke wa wọlé block na. Ma miẹn blocks na nọ rre emwa na nian. Iran wa vbe emwa na lele. Bricklayers iran wa vbe mold block na. So, emwi ya, iwinna wa go on well. Iwinna wa de emwa day and night. Iwa ni day and night, igho rrọọ, day and night. Ma ni tell ma bẹ vbe ya vbe arrange ma. Ẹhẹn. Wa supervise ni. Ime wa gualọ ime ize. Erriọ nọ o. I ma vberriọ, ọ na vbe sunu vberriọ. Ọ ma. Brother, mẹ a winna. Brother, mẹ ka wa ta wẹ iwinna ni, ọ wa set. 1 million mẹ ghi khian pay vbe uki. Kira. Ẹhẹn, ẹni mẹ gualọ. Ẹmwata ni wa winna. Bẹbẹ kekere ta. Mẹ tobọ imẹ a vbe winna. Ena na miẹn wẹ ẹgbẹ na, a ghi rhie ẹgbẹ na ye sẹrriọ. Ma mwẹ igho ne ọ khua ma ya ru emwi na ru nẹ. Ẹgbẹ na. Boghian mwẹ. Iye Bowa. Brother Bowa. Boghian. Boghian o. Boghian. Ma winna emwi ne ọ khẹke ni. Hey, brother, uwẹ 1 million iran ka wa rhie mẹ vbe uwẹ, I wa dey soft kpọmọ. Soft kpọmọ, I ka wa dey soft kpọmọ. Imẹ emwi ne ọ wẹ na khin. Ẹmwẹ wo han ni. Kọ imẹ. Jerry. Jerry o. U bẹghe amẹ ne I sa na, I ma rẹn ne obọ ruẹ de kan rẹn. Rhunmwuda, u na yan ẹre tie dandandan, u wu sa amẹ vbe owa na. Amẹ ne I ya sare na, I gha miẹn obọ ruẹ vbe amẹ na, emwi ọkpa ne iran ru vbe owa na, u ya mwẹ yi. Bẹghe wẹ, a gha wẹ le evbare, u wu le. Kpọkpan, u kpe. Ya sa amẹ ne ọmọ mẹ te vbe sa. Wa mu obọ tie owẹ na, Jerry. Na le Jerry. Hi, itohan khama uwẹ wẹ owẹ lele iran rhie ẹzẹ ne uwa sa amẹ. Uwu yo. Ẹ o, brother, ẹ na ke wẹ, erriọ wa wẹ. Kugba kẹghẹ ọ ya wẹ. Nene amẹ ne I ya sare na, ẹ tu ya vbe lobọ. Ẹ nene amẹ a ya le evbare ne uwẹ. Ẹ Jerry. Ghẹ, wa ru emwi sẹ vbe ẹbo na, u la owa ni, u wa rhie jerrycan, u wa rhie ẹzẹ. Igba ẹnẹ, ọ khian lẹ. Igba ẹgbẹ ọ khian sa. Igba ẹnẹ. Wẹ mwẹ ne I kha na. Gbe mwẹ o. Wa na ta wẹ mọ lo nena, mẹ mobọ khuẹ vberriọ ni. Mẹ mobọ khuẹ vberriọ. O khuẹ na rhunmwuda ẹlẹdọ khin. Tẹ emwi ne ọ rhia, ọ ma te a mẹ vbe iye ne okhuo, ọ ye vbene mẹ. Oh. Ọguọmwadia wẹ nọ. Jerry, mẹ ọkpa le evbare, mẹ ọkpa ikpolo, mẹ ọkpa I vbe ya sa amẹ nuẹn. U wa rre owa wẹ emwi rhọkpa, ọ do wọn vbe iye ne okhuo. Brother, wa ye ghe, brother, u gbe ubi ne ọ la owa ne ọ ya ru emwi. Jerry, ẹ vbene uwẹ uwa na. Ọ gberra naira bet, naira bet, ọ ladu ya gualọ ọfitọ, ya gu ọfitọ. Ẹ? Emwi ne ọ khẹke ni khian. Ẹn? Gbe ma ka bọ ra mẹ vberriọ, gbe ma ka bọ ra. Ẹ miẹn ghe ne egbe ya rran wẹ. Ya vbe khuọnmwi vbe akhuẹ sẹ. Ọ ma. Amẹ ni wa ya sa. I gha rhie igho ne u ya fi naira bet. Ẹ, rhie ẹre wa. Aba wẹ ta, brother. Usẹ, usẹ. Uwọ na ghi usẹ, brother. Sister, Alpha. Brother, wọ rhie ẹre wa. U rhie igho nẹ vbe na. Akhuẹ wẹ nu, ọ wẹ nu rhie igho ni. Iya, ọ ma rhie mẹ dọnọ, rhie mẹ. Sister, Alpha. Ẹ mu ẹ la wa na mẹ. Ẹgẹgẹ, do ya tuẹ. Ya wẹ. Emwi ne everybody, brother, u promise mẹ nẹ. Ghẹ, owa na, ya bala mẹ ye egbe di ya fẹ ne ọ rrọọ. Ya sẹ egbe kuyẹ, ekuyẹ ne ọ rrọọ wa na, ya wan mẹ lele. Ya sẹ egbe ukpangolo ya fẹ, ya wan mẹ lele ya fẹ owa na. Mẹ wa vbe rẹn wẹ okpia ọ sa mẹ ye owa, owa vọn. Erha gi mẹ mu ẹzẹ rre, I wa mu ẹzẹ a dee. E plan na na. Wọ wa rhie ẹre wa. Ọ wa. Aye, wẹ ti. Wẹ, wẹ, wẹ. Ọ Ọ de kere wa gu ẹre na, ọ de ba etuan sa mẹ. Erriọ, ẹ wa rhie igho nẹ. Ẹ wa si tuan kpa ni tuan wa sa mẹ, sa mẹ ne uwa ya khuẹ, na ya le evbare. Emwi ne ọ khẹke nẹ. Ya, ẹyọn sọ egbe ọvbokhan. Oghọghọ, oghọghọ, ẹdogbeegbe ye ẹse o, ẹ gia do miẹn ghẹ, ọmwa ne uwẹ wẹ ẹse na, ọ do si wẹ tota. U gha rhie obọ ne fe, ọnii a miẹn gha gbe egbe ye ẹse nẹ o, odẹ vbe owẹ, wẹ ghi do khian ọmwa ne sẹlẹkẹ. Adeghẹ fe na ghi si wẹ tota, a wa khian ghi si wẹ kpaegbe. U gha rhie obọ ne fe, te u si egbe ruẹ sotọ o, wẹ ka rẹn ẹgbẹe ni dẹ ra? Ẹo, I ma rẹn dẹ o. Ne ọ ho ne irẹn rhie obọ ne fe kevbe ẹgbẹe ọre, uwu ọ miẹn iran ye otọ o. Ẹmwẹ ọkpa tama mẹ wẹẹ, ọ gha sẹ ẹko, ọ ghi khian uri. Mẹ nọ o, enikaro. Iyọn mẹ baba, iyọn mẹ. Bọ na fi obọ ye emwi ne ọ wegbe kan. Ọre ẹse, dẹ ọmwa ne dẹghe, osu nọ ghe. Ira mwa tuọlọ mwa. Igho mwẹ ne I susẹ yọ. Ikha, ọ bun na kpoma kpoma. Ọ bun na kpoma kpoma. Irẹn wa lele khian. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa ru ẹse. Ọma, I wa bu ẹre owa na, I bu ẹre. Owiẹ na khuẹ, I gu ẹre mudia nẹ. Eye, eya vbe miẹn vbe agbọn. Ọ ghi vbe na wẹ, ẹvbo na vbe khuẹ ighele ugbo, ighele ugbo na bẹghe. Ọ dẹghe ọmwa ne dẹghe. Amadian yan agbọn. Amadian yan agbọn. Miẹn vbe agbọn wa agbọn re. Agbọn tivbi gbe, agbọn wegbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na o, emwi ne egbe mwẹ zin, unu mwẹ ma sẹtin ta. Ofiaba ya mẹ ne ọ roro, samọ ẹkue ya. Usia lighilighi rre, usia yanghan yanghan o, ya khian ghi kẹ vbe agbọn mwẹ. Arowa. Ani, Kọbrọs. Oh, ọtiọnmwa, ọ baba. La ẹfe rre owa. Ẹfe. Tabe mwẹ. Dogbe ẹdẹ. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ nọ diọn. Brother! Brother! Ọ ma nẹ mwẹ wẹ. Mister Oghọghọ. Ọbavan. Ẹhẹn. Brother, ne I gha khama ne ọ mu contract mẹ. Ye na, ye na. Come, brother. Yeah. Come, brother, Labogun. Yeah. Come, brother. Yeah, lale, lale. Doghe, brother, ne ọ mu contract mẹ. Yeah. Ye na, Mister Oghọghọ. Ọba, but gini wa ti agbọn ya, wẹ wa ti ko ọmọ wọn. Ẹ o, wẹ ne iran do kpọnmwẹ wẹ. Kọ. Ọbokhian. Kọ, ye la mọ mi. Kọ. Ye ya. Kọ, ye baba ye. Kọ. Wẹ sẹ baba, ọ tama mwẹ iyobọ ne u rhie ni. Wẹ sẹ. Ne ọ ru nuẹn ghi vbe wẹ ra mwẹ. Isẹ, isẹ. Kọ. Wa ye ọkpa wọ khin uri. Isẹ. Kọ baba. Ye vbe ọ ghe erhunmwu ni wẹ sẹ. Uyi wa miẹn ye. Ẹfe, igho ni rhie nuẹn ni, I ya yọ ye guẹ. Ah, ọ wa guẹ mwẹ, ọ wa rhie mẹ, ọ wa ru owa. Okay. La wa ne u rhie rre na, ọmwẹ ne a ru. I ya wẹ, problem rrọọ. Avbe idobo rẹ dẹ, ire. Ọma, ede, ọma si nọ. Mẹ, ọ rhie igho ba wẹ, na. Ati kha na wẹ 1 million kẹkẹ ni na ni wa. Brother, ọ ma tota. Ẹ, ma wa ma yi. brother. Yes o. Mi ke mi na vbe fọ awin nẹ. Ẹ wa na khe, vbene uwa ya rhie mẹ, ẹ i wa vbe ya keep ẹ, I ma rhie obọ kẹ, I ma rhie obọ. At all. Ẹ na khe. Ofẹn vbe rre owa na nọ. At all. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, dọmọ. Emwi ne ọ rre wẹ iwinna ni ye ẹtin muẹn nuẹn. Kevbe wẹ kakake, owa ni ma ya ye fo ẹre ẹvbo na. Ya ya bọ ye Ẹdo. Ya zẹ kpẹ ye. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe unu na mẹ. Ọ vbe vbe sunu. Ọ yọ wẹ. Ọ wẹ sẹ vbe unu na nọ. Ọmọ yo ghe mu ọmọ ya. Fẹrhu ya fẹ nana mẹ ba. Agbọn tivbi gbe, agbọn wẹ gbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na o. Emwi ne egbe mwẹ zin, unu mwẹ ma sẹtin ta. Ofiaba ya mẹ ne ọ roro, samọ ẹkue ya. Usia lighilighi rre, usia yanghan yanghan o, ya khian ghi khian vbe agbọn mwẹ. Ọnise, ọnise ye la wo, eh? Uwẹ wa gha viẹ vbe iran na, u gha gha mwẹ orhiọn, eh? La wo, emwi ya gha ma. La o, la o, te ye. Je ọnise wọn. Mẹ wọn yayi wẹ ne I ya ma. Vbene brother vbe ta ẹse, ẹdẹdẹ gbe veve veve. Ọnise, oh, I ta ẹse go 7:19, ya fi game na je, sinikẹ. Wẹ fo vbe game. Iye mẹ ni tuan, do wa ni kẹ ma yayi, mẹ yayi wẹ ẹdẹ ọkpa, Osanobua gha sẹ ofure ye emwi na na ne ukpẹdẹ ọkpa. Ye, ọmwa egbe mwẹ, ya ghe ya ye. Ẹdẹ ọmwa egbe a rhie uko ni, iran report, ya ghe yan ne u kẹre ne ovbi ẹre. Iyina, iyina, ne u da dee, ne iran wa re. Ya yi zẹ. Ah, iyina. Ya yi zẹ. Iyina, iyina wa kẹ na na re. Ọ ma na unu rri yan, ọ wa rro amwẹ. Dara ọmọ, honestly, eh? Eyan ọre evba ni wa, eh? Ne u manage ọnii, akhuẹ, honestly. Vbe a ghe ne yan amẹ na? Ye obọ wẹ rriọ ẹ. Ó fi gbọn rẹ, ó fi gbọn rẹ. Iye, ó fi gbọn. Ó fi gbọn fo nẹ. Ya, azọ mẹ ya mẹ, o zẹ ye, lare. Yọ, yọ, vbene ọ rhirhi a die. Wẹ ma tama mẹ vbe ẹdẹrẹ, wẹ emwi ne ọ gu mẹ, ọ gu ẹre. Ẹhẹn, vbe ọ sunu na? Ẹne ọ sunu, a khuẹ ni, mẹ ọ tobọ mwẹ lizẹ ni. Wan, mẹ ọ tobọ mwẹ lizẹ ni. Gẹ, game na ni a fi na, fi na, single 7:19. Tayo! Single 7:19. Go! You are my junior brother. Ya wa ma wẹ winna. Yes, single 7:19. Ọ wa la ọ, I mu wẹ arriọ iye ọghale. I ya rhie soft mọmọ. That's it. Ọlẹ ta, evba nọ kọn wa, a ma miẹn igho ya dia, a ma ghi vẹ dede nọ na khian fo. A ma dian yan agbọn. A ma dian yan agbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Eo, eo, agbọn. Ne ọ ka wẹ zẹ nọ, ọna rẹn vbene ọ ya di miẹn o. A ma dian yan agbọn. A ma dian yan agbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Baba. Wa tọ kpẹre. Obọ da mwẹ gbe ke, Baba. Obọ da mwẹ gbe. Baba, lahọ, na erhunmwu, na erhunmwu mwẹ. Ne I ya fe dogban dogban ne ọ rre ẹgbẹ mwẹ, ne a wa be ya kua. But ọ mọ mwẹ gbe nẹ, Baba, ne u lahọ ghẹ. Ọmọ, Sa. Wa yo owa. Ọmọ, wa yo owa o. Ọ wẹ ọ gie mwẹ pastor. Wa yo owa mọ. Emwi ne I la si, ya dẹgbe la gberra. Unu ọwọ. Ọmọ, a rrie owa. A rrie owa o, ọmọ. A rrie owa. That is, man understand, that is, emwi ne ọ ni ta na, epa. I vbe emwi ne ọ rre ẹgbẹ wẹ, ọ sẹ emwi ne ọ rre ẹzẹ, a rrie owa mọ. That is, ugbẹn mwẹ yẹ, ugbẹn mwẹ si, that is for free wa nọ. Iran egbe mwẹ esi ọsẹ ni egbe. Eo, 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 I vbe khian rrie o. Ọmọ, u ye rre emwa, a rrie owa. Ya gie wẹ pastor mu nuẹn, a rrie owa mọ. Ọmọ, a rrie owa. Okay, that is, mẹ na yin wẹ ti wẹ ọmọ ye bu ni play o, naira bet ẹ je yọ, that is, wọ́n wá pè mí for free. Eo, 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 iye. Pastor. Ọmọ, a rrie owa. Iyo ni wa ye ọkọ ti sina tama mi ọkpa. Ogun ọgbo ẹ. Eke wu wẹ. Ogun gha gbo ẹ. Eke wu wẹ. Ah, wo mẹ gbe. Ọmọ, ọmọ, a rrie owa o. A rrie owa, ọmọ. A rrie owa. Emwi ne ọ lele gu eghian ọsẹ ne ọ rre ẹzẹ. Mọ zi uwẹ gbe a. Iye ọmọ, mẹ gue ne ọ rre uwẹ egbe, iran si mẹ rrie uwẹ nene ẹzẹ, ogun ogbua. La ẹgui, te khian rrie la ẹgui o. I, ọmọ yẹn rre evba. I, ya bẹghe unu ye otọ. Ẹdamẹ wẹ. Amane. Okun la ẹgui o. Okun bua. Iye mo ẹgui la. La iye. Iwọ gie mẹ pastor. Okun na mẹ la ẹgui. I ma ya, I gie wẹ pastor mu ye otọ la ẹgui. Nọ ka wẹ sẹ nọ na ẹ ya di. Usẹ ne ọ rre egbe ma ọ khian de nu. Ogun ọgbu ẹ wa gbọn. Wẹ ti wẹ, u tama nẹ wẹ ti wẹ. Unu nọ, unu nọ, ẹmi ni wa ya ku. Wa zu wa gbọn, fake pastor. Wẹ. Amadian ya gbọn. Amadian ya gbọn. Evba gbọn wa gbọn ee. Ẹdẹ ọba gbẹdo isa. Ẹdẹ ne ọ gbe na jẹ nọ. Ọna ẹvbo ne ọ ya di mi o. Ọ wẹ emwi ne I mwẹ ne I ya ru ẹbọ mwẹ, ẹbọ do, do ne owiẹ, ẹbọ do, ẹbọ do, do ne owiẹ, ẹbọ do. Ọmwa ghi yo owi, ọ ghi ukọ mwẹ, ẹbọ do, do ne owiẹ, ẹbọ do. Kevbe akpọwa mwẹ ghe ne I ye mwẹ o. Ọ wẹ vbe ọ gha khian ghe emwi ghi lọghọ mwẹ o. Ọ wẹ vbe ọ gha khian emwi ghi lọghọ, ọ gha lo. ya rre ẹtẹ. Lahọ ye, te I rre do miẹn owẹ, ne ọ kan ghẹ imina ne imina wa sansan. Imina ni ye, odẹ ma vẹ mẹ, ẹ i na rre, ẹ i na wẹ ne u lahọ, ne u vọ ima ni ye, ẹ i rre ba. Ovbi mwẹ Ẹguẹdo! Ovbi mwẹ Ẹguẹdo! Ọ wẹ ovbi ima dee. Wẹ ovbi ima dee ne okpia. Mẹ nọ ye. I miẹn ọnẹ sẹ ita ẹmwẹ ne ovbi mwẹ. Egbe ne a ya lọ bẹn, rhọkpa i rre egbe. Emwi ne ọ si ẹre ne a ya rre ta ẹmwẹ ne ovbi mwẹ, ọkpẹ na wẹ ye otọ. Ẹbọ ne ọ ke gberra vbe egbe iye dee ẹre nọ. Ovbi mwẹ, ọkpẹ na ke gbe uwa ne ogho. Emwi ne ọ ya kan ẹfuwa kevbe Osa yan ẹdẹ. Ọ wa tọ kpẹ ọkun ne I ọmọ. Emwi ya ne ọ ta aro sẹ, ne ọ ta aro sẹ ọkun ne I ọmọ. Odẹ ma ye vẹ mẹ. A ẹfuwa. Ẹmwata ne ọ ta ẹmwẹ ne ovbi mwẹ. Ẹfuwa ni ke wa fe. Ọ fe kakabọ. Igho gha rrọọ, emwi hia na gba. Sokpan ọkpa nọ hẹ yọ. Emwi ne ọ yan okhuo na do sunu ta ẹmwẹ ne ovbi mwẹ, ne ọ do si ọlọghọmwa hia na ye na, ne a na miẹn wẹẹ emwi rhọkpa ma ghi gba ne ọmwa. A gha rhie obọ ye emwi ghi gba, emwi ughughan ne ọ ma khẹke ne ọ sunu, ọ ghi sunu. Hẹ yọ! Erha mwẹ hẹ vbene imẹ ya gbe hẹ. Mẹ wa sẹ owa Osa dẹ ma. Geva. Ẹhẹn. Vbọ sunu uwa, ọ ma khu wẹ dia? Awa, Sandẹ, igho ne u rhie oghogho ima vbe ne odẹ rhie mẹ. Igho? Iya. Mẹ wẹ ọ ma khu wẹ dee. Ghẹ, Sandẹ, ẹko rhie mẹ vbene erha mwẹ ma na sẹ owa uwa na. Ẹko wa rhie mẹ. Erha mwẹ a sẹ owa uwa, ẹmwẹ nọ. Wa wa rhie mẹ vbe tama erha mwẹ. Igho nọ khin vbọ? Ọtẹn mwẹ ne kherhe sọkẹn. Ọ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, wẹ ọkpa ọ sẹ owa ima vbe ne odẹ. Ma i gualọ igho na, ma miẹn igho. Igho ima ma rhie mẹ nian. Sandẹ, mudia, emwi ya ghe ya wẹ wa ya gbọ dian. Mẹ, ghẹ, Sandẹ. Ọ ke gu wẹ rẹn wẹẹ, ọtẹn uwẹ ni ghẹ Isọkẹn, mẹ ọkpa okpia ne ọ sẹ vbe ẹvbo na. Kevbe wẹ, ẹna mẹ ma kevbe la uwa. Emwi ọkpa ne imẹ miẹn evbare wẹẹ, wa ghe ra ma ẹkin ne ọ mu yi ra, wa ma ẹkin wa mu yi. Emwi ọkpa ne uwẹ khin wa ru na, wẹ dele ugbe a rrie owa. Wa zan sẹ owa sẹ, wa ma ẹkin wa mu yi. Sandẹ, Sandẹ, mẹ khọ ọmwa ne ọ gbe orhua. Ẹo, mẹ wa khọ ọmwa ne ọ gbe orhua. Uwẹ le emwa kha na wẹẹ, erha mwẹ ma ẹkin ne ọ rhie igho yi. Wẹ ghe ọ khian mẹ nẹ, wẹ a rrie owa, wẹ a gualọ owa sẹ. Sandẹ, uwẹ mẹ hin. I ru uwẹ mẹ hian. Vbene uwẹ gu mẹ guan na, ọ khẹke ne uwẹ wa mu imẹ, wa muan, wa muan, wa guọ unu. Ẹ? Erha mwẹ ma ẹkin ne ọ rhie igho yi. Erha mwẹ ma ẹkin ne ọ rhie igho yi. A ru wẹ ra? A gualọ igho wa kpa vberriọ, a ru wẹ ra? A ru wẹ ra? Ya kinmwi wẹ. Ya kinmwi wẹ. Ẹ? Erha mwẹ gha họn na, ẹ wẹ dọ. Na, ẹ ru yi. Ọ ma, do kha vberriọ. Gia kpa. Erha mwẹ gha họn, erha mwẹ gha họn na. Ogieva. Erha mwẹ gha họn na. Erha mwẹ. Ogieva. Erha mwẹ gha họn na, ẹ gha wu yi. Mẹ ọ de ra họn. Ah, erha họn ha na. Erha si mẹ ra. Wẹ ko mẹ fe mẹ hin vbe ẹvbo na. Dẹ fe nu hin. Dẹ fe nu hin. Baba. Ogieva. Vbọsunu. Vbọ. Wẹ a ti gbe mwẹ. Yo, be fa gun ni. Ye gbe wa wẹ gba khin. Ye gbe wa wẹ gba khin. Hai! Sandẹ na miẹn vbe nodẹ. Sandẹ! Wẹ ku ẹn wẹ ẹdẹ na biẹ uwẹ izọmọ uwẹ mẹ rre. Mẹ rre. Vbọsunu, bu ẹguan. Epa wa tọ kpẹre. Emwi ọkpa ne uwa ta banban, ẹko ya wa rhiẹrhiẹ mwẹ yọ. Ohu ne ọ te mu mwẹ, emu ne otọ da yi. Kobe ne iran rẹn vbe mẹ te emwi agbọn dẹ. Ẹ na kpa, ọ do te emwi ne ọ la ẹre. Epa, Osandẹ, ọ sẹ owa ima vbe nodẹ. Eke ne erha imẹ rhie igho yi, mẹ ghi sẹ owa vbe nodẹ, erha mwẹ irẹn ma miẹn ọẹn. Erha mwẹ wẹ, a sẹ emwa, a sẹ emwa, ena baba mẹ ma miẹn igho. Ena I tie ọtẹn mwẹ Osọkẹn. Ne Osọkẹn, dọmwa ne ọ sẹ emwa vbe nodẹ. Ọ vbe Osa rẹn dẹ ne oyi ọ sẹ emwa. Ọ vbe Osa rẹn dẹ ọkpa ọmwa ne ọ sẹ evba. Saidi. Baba. Wẹ gele ya rrie owẹ vbe? Baba, wẹ rẹn wẹ ọtiọnrẹn ne okhuo na tie, ọtiọnrẹn ne okhuo Isọkẹn. Mẹ ọkpa okpia ne ọ zọ ọse vbe ẹvbo na. Mẹ hẹn? Ẹhẹn. Ẹ na mẹ ma kevbe la owa iran. Mẹ ka ye owa iran na. Nodẹ, ẹmwata ne I gele sẹ evba nodẹ. I ya miẹn ọẹn zẹ vbe wẹ okhuo ni zọ ọse ne iran vbe ye vbe rrie vbe ẹvbo na, ẹ nọ. Emwi mẹ wa khian vbe odẹ ban, ọ wa da mẹ yọ, wẹ wẹ igho wi vbe owa iran, wẹ rhunmwuda ọnii mẹ ọ ghi rhie igho, mẹ ne ovbi ọmọ Efe, wẹ ru igho ne erha mwẹ vbe ẹvbo na. U ma rẹn ne I ya ghe ruẹ. Ogieva. Epa wa tọ kpẹ. Wẹ vbe ne ọ tae? Irẹn ghe ọ zọ ọse, ọ wẹ irẹn ma rhie igho. Uwẹ na da ivbi odẹ. Ogieva. Isamẹ, Isamẹ na wẹ erha mwẹ a miẹn wẹ. Eghan wu yi. Ọ ye guan. Gu mwẹ khama wẹ, wa ne mitan mitan. Ena mwẹ gho. Wa ne miẹn obọ ya ru. Uwu ovbi mẹ. Vbe a ye igho ya ru? Wẹ la wu mẹ. Igho sa kua. Epa Eza mu mwẹ, igho nu mwẹ. Igho ni mẹ lo vbe imina, ọ wẹ sẹ ọre. Igho ni mẹ lo vbe imina, ọ wẹ sẹ ọre. Ah, ah. Epa tama wẹ ne ọ rhie igho mẹ ni kpa mwa rre. Ah, nu na tuẹ erha mwẹ nọ. Ogieva. Igho nu wẹ lo. Ogieva. Wẹ emwi ne ọ tae. Ẹgun mwẹ dọlegbe họn. Wẹ, erriọ ovbi mwẹ Osa rẹn dẹ. Lahọ uwa do rhie igho. Eva yọ na, ọ wẹ irẹn la evba, wẹ irẹn ma rhie igho. Wẹ na dia. Epa. Osa rẹn dẹ, a rrie owa. Ghẹ, wa dọlegbe dan ya kalu bi yu aro. I wa wo, vbe ọhan kherhe wa to da sẹ imọ nu. I wẹ ne I khama wẹ. Hai! Wa gbe, wa mu, wa mwẹ, ẹre otọ, ẹre ukhun. Igho, vbe a ya ru, enọ, Ẹfe, ugbo mẹ ke ne ọ sẹ ke ne ọ rran mwẹ. Vbe a ya ru, ọmwa mwẹ a gu ebu mwẹ a dee. Ya viọ evbare nuẹn, rhie igho nuẹn. Mẹ sẹtin lele uwẹ talọ, rhunmwuda ọ mwẹ eke ne I rrie. Ghe ne ọ miẹn obọ ya ru. Gu uwẹ nọ miẹn obọ ya ru, ghẹ ke uwẹ ye rhie ikpọ. Dobọ ne u ya ru emwi. Epa, eke mẹ na gele lu igho wẹ lu igho vba. Sẹ ne mẹ wẹ to la sẹ yọ nu. Ọ ma, irẹn emwi ne a ru. Agbọn tivbi gbe, agbọn wẹ gbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na o, emwi ne egbe mwẹ zin, unu mwẹ ma sa. Sayẹdẹ, baba. O baba, mẹ te vbiẹ, mẹ te vbiẹ, wa egbe wa wu. Mẹ ọ tie ruẹ, akpa ni ọ sunu vbe ugbo. Ọ ya vbe tie ruẹ, ke ẹmwata ma mwẹ, wẹ gele rhie igho nia, ne I ghi nọ dia kha ra. Baba, igho nọ ni khin, baba. Igho ne I ghi nọ gba kha wẹ ọ wu wu. Baba, egbe avbe ọta ne uwẹ do gha na mẹ na, egbe wẹ, baba, vbọzẹ uwẹ na mobọ na mẹ egbe avbe ọta na, vbene uwẹ na rẹn wẹ mẹ ne Osa rẹn dẹ mẹ oyi. Ya yi ghi iran ru vbene imẹ na vbiẹ ọmọ egho vbe ẹvbo na, baba. Ya yi ghi iran ya ru. Baba, di mẹ ọ rhie nene igho, I vbe khama wẹ mẹ ọ rhie ẹre. Baba, egbe avbe ọta ne uwẹ do gha na mẹ na, ọ ye mẹ, ọ ye na miẹn wẹ, wẹ ma gba mẹ ne ovbi uwẹ. Rhunmwuda, Osa rẹn dẹ ọkpa imẹ odin. Ọnii ọkpa mẹ gu, vbe ovbi bunu va si wẹ dee. Eni mẹ igho na rhie. A mẹ wẹ mẹ ne ovbi ọvbehe owa vbe ẹvbo na, mẹ ọ rhie gha rhie. Ehe, ya yi sunu. Ne imẹ ke na tobọ wẹ rẹn wẹ, ẹ wẹ ọ vbe gie ẹre. Wa khian, vbene I ghi dia kha ẹre. Ogudugu, wa fo. Tua! Baba, imẹ ya vẹn Ogudugu. Iyo. Vbọzẹ? Iyo. A i rẹn dẹ, Igbinọvia ya, ọ ya hanmẹ Ogudugu wẹ ne ọ fi emwi ya werriẹ. Do Ogudugu rhie oko dẹ. Ya fo Ogudugu, ọ fi emwi ya werriẹ. Baba, iyo. Sẹlẹ. Do Ogudugu rhie oko dẹ. Do Ogudugu rhie oko dẹ. Sẹlẹ. Ghe, na wẹ vbe miẹn na gba ẹre, vbene ọ ya kpolo ẹre ne odẹ khian. Ne ọ vbe ye unu vbe kan wẹ ẹ wọ rhie, uwa khin, uwa vẹn. Baba, emwi ne ọ sunu, De uwẹ ro ne uwẹ ya vẹ vbe ọ ghi mẹ, mẹ khian yo rhunmwuda mẹ rẹn vbene uwẹ na ye. Mẹ khian yo, de uwẹ i khian, wẹ a khian ne uwẹ ya vẹ. Wẹ miẹn wẹ mẹ rẹn ghe uwẹ gba mẹ wẹ mẹ khian sẹtin wẹ egbe vberriọ rhunmwuda wẹ tobọ uwẹ wẹ mwẹ igho vbe ẹvbo na. Ne uwẹ baba gu mwẹ nọ vbe ọta ọkpa ne imẹ ke ne uwẹ ya bi mẹ, ne imẹ ke aro owa na, wẹ go ladian dẹ wẹ rhie igho wẹ wia. Wẹ kha wẹ igho wẹ wia, mẹ ra wẹ dẹ a? Ẹhẹn. Ẹhẹn. Wẹ ma miẹn wẹ, wẹ gba mẹ wẹ mẹ ra, wẹ tobọ uwẹ wẹ a khian, wẹ ya vuẹn. Wẹ a khian, wẹ ya vuẹn ne imẹ. Ba rrie owa i te rhie ẹvbo tie mwẹ. Osanobua ma ra dẹ. Uwẹ emwi ya koko. Osanobua ma ra dẹ. Igba ghi ni biẹ. Ọ ma ya khin. Imade, uhẹn, eyayi wẹ tobọ uwẹ okiekie emwi ne ọ khian ru na. Irẹn, uwu ẹre nọ. Igba to mwẹ ghẹ ẹgia mẹ, igho ni rẹn ọ rhie ẹre. Hey! Ẹdẹ ya bun wa ye to. Hai! Ovbi Ivie na bua. Epa wa tọ fẹ. Eyayi wẹ tobọ uwẹ, wẹ rẹn emwi ne a kiekie ẹvbo da bobo. Kakabọ, I wa rẹn. Erha mwẹ ta ẹsẹ vberriọ wẹ, kọmwakọmwa ne ọ rhirhi rra vbe ẹvbo na, ne ọ rhirhi rra vbe ẹvbo na, vbe ta kpe ma khuẹ ye ẹvbo na rre. Ah, ah, a ho mwẹ vbe eva miẹn, a ho mwẹ vbe eva miẹn, odẹ ne I ghe erha mwẹ rrie. Ovbi Ivie na fia. Iya, ovbuẹ ne ovbuẹ ne okpia gha do ighe erha mwẹ rrie. Ẹdẹ ya vun na to ghe. Ovbi Ivie na fia. Ma wẹ nọ. Miẹn. Irun na vberriọ, ọnii nọ wẹ wa mu egbe nẹ. Kakabọ. Mu egbe. Vbene wẹ ya ta, wẹ ovbuẹ a gele ọkpa na rẹn eva vbe ẹmwẹ ne ọ rre otọ na, ogudugu ya rrie. Oya. Ovbi mẹ ghe Osayẹndẹ, ọ na ọkpa eva ogudugu ne ọ ya rrie. Wan, wan vbọ. Watọ. De te imẹ gba uwu ọre, vbe imẹ ma miẹn vbe ọdọ nene igho rrie. Agbọn na, wa tie a khian, ke emwa ya fi ikpẹdẹ ra, a rẹn ẹmwẹ na kọ ye obọ. Dẹdẹ a, ọtan gbe nian. Ah. Uwa ke gbe yọ, ikpe nọ wan to ghe. Ee. Emwi irẹn sẹ mwẹ ne ọmọ ne ọ rre iyeke, u ma miẹn o, sokpan ọmọ ne ọ rre iyẹn ko. Ee, emwi irẹn sẹ mwẹ ne ọmọ ne ọ rre iyeke, iye o, sokpan ọmọ ne ọ rre iyẹn ko. Iye o. Ẹ, emwi ne ekhọe mwẹ khama mwẹ na. Mu amẹ gẹgẹ. Mu amẹ te gie mwẹ nẹ, mu amẹ. Emwi ne ekhọe mwẹ, emwi ne ekhọe mwẹ. Sadiẹ. Sunday gbe mwa. Ọna igho ne I ghi gbinna vbe gualọ na wu ma mu. Sunday gu mwẹ avẹn bọ. Iya, Sunday. Baba, mẹ ghi wẹ ne uwẹ ya vẹ bọ a? Ẹ te ẹbọ họn na vẹ. Mẹ ne ọ ma vẹ bọ, wẹ mẹ ma ni mẹ o. Ẹ, ne ọ vẹ bọ, ẹbọ a gbe nian. Bro, iye na, a bu ẹ, ogudugu. Ẹ, I ma tama ẹ, emwi ru. Ma vẹ wẹ, dọ. Emwi yẹn sẹ mwẹ ne ọmọ ne ọ rri iyeke, u ma miẹn o, sokpan ọmọ ne ọ rri iyẹn ko. Emwi yẹn sẹ mwẹ ne ọmọ ne ọ rri iyeke, iye o, sokpan ọmọ ne ọ rri iyẹn ko. Iye o, usẹrẹ na ya fiarria vbe, u ma miẹn o, imẹ mwẹ. Wẹ mu ni, a deghẹ uwa kakabọ yẹn, wa vbe wẹ mwẹ, owo vbe ikpẹn ni, ẹ ya wa sẹ, I rhie ebe vbe rhie ni mwẹ, wa, I rhie yọ. Ọ ye vbe imẹ gele eva. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọnii a te sẹ. Sọe, vbọ khin? Vbọ khin? Sọe ne orinmwẹ. Vbọ khin? Sọe. Wa bu mwẹ rre o, ẹvbo. Ọmọ ne ima gba kugbe odẹ baba na. Ẹvbo, wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Ee, sọe. Sọe ne orinmwẹ. Sọe ne orinmwẹ. Ẹvbo, wa bu mwẹ rre o. Wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Sọe ma gba kugbe odẹ baba. Họwọwọ. Ije. Họwọwọ. Họwọwọ, do you guys are who? Ije. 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 Imẹ ni a ke lọ. Wa bu mwẹ rre. Imẹ ni a ke lọ. Agbọn o, agbọn o, agbọn o, agbọn, agbọn, agbọn o, agbọn tototo. Erhunmwu ma gha na, orukhọ vbe ra nẹ ghẹ lele ma. Erhunmwu ma gha na, orukhọ vbe ghẹ lele ma. Agbọn te wa ma ru khọ, wẹ ma miẹn o gha ghi ru khọ. Wọ ghi sẹ ọghe oduaghe, ọ ma gha ye vbe yọ. Sokpan. Emwi yẹn sẹ mwẹ ne ọmọ ne ọ rri iyeke, u ma miẹn o, sokpan ọmọ ne ọ rri iyẹn ko. Emwi yẹn sẹ mwẹ ne ọmọ ne ọ rri iyeke, iye o, sokpan ọmọ ne ọ rri iyẹn ko. Wẹ vbe okhuo, ẹghẹ ne I na bu owa dee, ẹghẹ ne I na bu ima dee, I na bu ẹre dee. Wẹ ne ọ ta ẹmwata vbe ne ọ khẹ rre obọ yi na, ọ wo ovbi irẹn ma ọkpa ma eva, I ya obọ ẹre ke ne ọ si ẹgbẹ ruẹ fi nẹ. Avan ne ukpo na gha ghi va, I na egbe uwa ma na wulo fo nẹ, ke wa sẹ ke wa rre, ke ọ ma na wulo fo nẹ. Ẹbọ na rẹn wẹ. Lahọ, gu mwẹ rinmwian enikaro. Ẹ? Rinmwian enikaro, iran lahọ. I ma gbe, iran rhie ẹdagbọn mwẹ, iran sẹ ọghe ovbi mwẹ rae. I ya ẹdagbọn mwẹ ya sa ọghe ovbi mwẹ. Wẹ ghi mwẹ ẹdagbọn, ifuan ọkpa kẹkan kẹ vbe ẹdagbọn vbe uwẹ, wẹ ne ọ ya sa. Eo, baba, ọna ghi tọ Vbene ọ gbọrọ na, ẹdẹ a gbe wọ kha tọ. Ọna ghi tọ miẹn. Vbe a khian vbe agbọn mwẹ, ọna ghi tọ miẹn. Ọna ghi tọ miẹn. Ọ ma baba lahọ, vbene ọ na, okhian na i ye vbe nian na, gu mwẹ rinmwian enikaro. Gu mwẹ rinmwian iran. Ẹfa owa mwẹ ya fẹfẹfẹ ghe Imade, Imade na owa mwẹ. Ẹfẹ eya. Ẹdagbọn irẹn tobọ irẹn. Ẹfẹ ọmọ ne ima ma he biẹ, a rhie nẹ ne ọ dee, ke ne ọ ka rrọọ, ẹfe hia ne ọ rre ẹgbẹ Imade ne iran lahọ, ma ya sa. Ma ya sa rinmwian enikaro ne iran, wẹ ima ya sa, ma kue yọ, ma ya sa, sokpan ne ovbi mwẹ ne okpia na gha gbọn. Uwẹ ẹfe ne u mwẹ, kevbe ẹfe ne a wa mwẹ, wa ye ya zẹ ẹse. Ne egbe mieke na rhan mọ, ka rhia na ya fi arria nẹ ne ọ dee. Erriọ u kha ya, erriọ u kha ya. A vbe fi ọna wẹ diẹ. Enikaro, ọ wẹ irẹn do ye ẹfe ne iran mwẹ ya zẹ ẹse, ne uwu ovbi irẹn gha rre agbọn. Okhuo, enikaro wẹ esi ne u zọ ẹre, rẹn wẹ iran miẹn. Papa, enikaro wẹ esi, enikaro wẹ esi, enikaro wẹ esi. agbọn gha agbọn. Wẹ vbe okhuo? Ubo wẹ ọ dee, tama rẹn. I ma i dọlegbe ru na ya okan vbe kiki na. Otu agbọn gha tinmwi gbe o, otu agbọn gha tinmwi gbe o, ọna ma ghi vẹ ne ivbi agbọn ẹn o. Emẹ vbe iyẹn sẹ mẹ ne ọmọ ne ọ rre iyeke, u ma miẹn o, sokpan ọmọ ne ọ rre iyẹn ko. Amadian yan agbọn. Amadian yan agbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Wẹ giakpa. Ọ ma tua, wa tota nu wẹ wẹ. Ye na ọ nia. Owẹn eha ni ghi sẹtin. Iye de ne owẹn eha ni, ba ya do ata wẹ. Iye la ọke kherhe, ọke kherhe la. La ọ nia, ọ ma tota nu wẹ wẹ. Ọna ki na do fe vbe mwẹ, danmwehọ mwẹ, danmwehọ mwẹ. Ọna ẹghẹ ne ọ ya ma mwẹ, danmwehọ mwẹ. Wa ẹko kpa hin ẹvbo na rre, ẹvbo egbe ghi la ẹvbo na. Ẹ ghi la, ma rhie emwi rhọkpa, vbene uwẹ ya kpa nian, wẹ wa kpa, wa kpa, wa. Iye, I kue yọ ya kpa, sokpan mẹ ya sẹtin si wẹ a ye ẹvbo na nian, u lele mwẹ. Ovbi mwẹ ghi sẹtin, I wo owẹn eha ni, owẹn eha ni, Iye la ọ nia. Ọna ki na do fe. Dọmwa nọ, mẹ ma eke ne imẹ rrie. Ọna ki na do. Mẹ sẹtin si uwẹ ọkpa ye ẹvbo na nian ye. La ọ ye. Ye la. Iye la ọ nia. Ye, ye, ye. Otu agbọn nọ, ẹ ma miẹn ọgọ ọmọ fẹ na. Otu agbọn nọ, ọmọ fẹ na. Agbọn o, agbọn o, agbọn o, agbọn, agbọn, agbọn o. Emwi ne ọ sunu vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre na khin ta ivẹ ne orinmwẹ. Ne a na miẹn wẹẹ emwi rhọkpa ma ghi de rẹn vbe ẹgbẹ na. Ọlọghọmwa, igbe, imu, osẹka, ọ lele khian. Ovbi mwẹ, esagiẹn ọmwa na agbọn ka la vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, esagiẹn ọmwa na agbọn dọlegbe vbe la na, ne emwi hia na do de rẹn. Vbe erriọ, oghe nọ. Esagiẹn ọmwa na agbọn. De esagiẹn ọmwa nọ ni khin? Ẹ rhunmwuda wẹ uwẹ ọ le erha ne ọ khuarre ta ẹmwẹ ne orinmwẹ. Ẹ yọ. Iguma ivbi iyaloke. Wa le erha ne ọ khuarre ta ẹmwẹ ne orinmwẹ. Wa ya fian ohan. Ne emwi hia na do dẹgbẹn vbe ẹgbẹ na. Vbe ọre, emwi ọkpa i rrọọ ne uan ru. Ọni nẹ. Ọ i rhie a dee. Vbe u ye egbe uẹ fi ohan. Ọkùnrin yẹn wọn atọ kpẹre. Kpa nian ne uan rrie owa. Iye da bu fi ohan. Emwi ne erha ru ye otọ, emwi ne iye ru ye otọ nọ i lọghọ. Okun ni ye ọmọ wẹ, esan gie vbe a khian do yo. Emwi ne ima ọkpa eva ẹre. Ẹfe. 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 Ena khuẹnmwi. Ena khuẹnmwi. Ẹo. Irẹn na rhie aro sẹ. Ẹbọ na tie ne ukpẹ. Ẹfe. Wẹ ne u do ye esan gie wẹ ya vbe esan. U do ye gu ẹfe ẹdagbọn ya fi obọ. Ẹ khuẹnmwi. Ena vbe khuẹnmwi na. Akhuẹ. Sokpan, ya rhie egbe ladian ya sẹsẹ o. Ne ọ mieke na tu na, iye ne ọ kotọ dee. Gha gbọn o, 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 gha gbọn o. Agbọn do do do. Agbọn do. Nọ ẹkue ya, usia lighilighi rre, usia yanghan yanghan o, ya khian ghi khian vbe agbọn mwẹ. Osa wẹ sẹ wa. Imẹ te lulẹ die owa ni do wa owa ne u la ne u gualọ igho so, eghe so mọmọ ẹre, ne I ya gba ọvbokhan mwẹ la ghọghọ. Lahọ. Ọvbokhan? Brother, ọ biẹ nẹ a? Ẹ wo ma biẹ. E doctor wẹ iran ru operation nẹ. Avbe wa mudia na na, igho rhọkpa gu mwẹ, igho ne ọ gu mwẹ, 5000 kẹkan, ọ gu mwẹ vbe owa. Ẹ na wẹ ne I do rinmwian ne u la ne u mu ọmọ mwẹ ghe so nẹ. Ne I miẹn eke na rhie gie iran, e doctor wẹ iran need 50,000. 50? Vbene iran wẹ, vbene iran continue, iran wẹ the surgery. Osanobua wẹ sẹ, ẹ da na fi egbe a, a wẹ te wa fi egbe a, a na wẹ ne okpia gha fi egbe a. A na wẹ ne okpia gha fi egbe a, ẹhẹn, 150, ẹ na hin na, imẹ a te wa ya pay naira bet. So, vbene ọ ye na nian, a wa rhie ọna ne doctor miẹn. Suẹn winna, suẹn winna, suẹn winna. I wẹ gualọ 50,000, wa do gha rhie 150 naira ladian. Ẹ, vbọ na vbe, vbọ na he uwu 50,000 he? Eh? But ẹ nọ rre otuan rinmwian yi, a rhie ọna ye otọ ban nẹ, a wẹ ne ọ suẹn, ọ gha suẹn nẹ, then, dọvbokhan nẹ i biẹ, ẹhẹn, a pay the balance nẹ. Vbene ọna ya advance na hin. Hello. That way ya fi doctor. Yes. Okay, naira bet. Okay, doctor, okay, I wa dee. Doctor ni. Wo sunu? Doctor wẹ ne I rhulẹ a die hospital baba. Vbene ima na rherhe rre, I do wa wo khan nẹ. Hey! Agua. Ẹ sunu. Ni zẹgẹ agua ni go. Ja hian, ja hian. I mama fe. Brother, vbene wẹ ye gbe unu otọ sẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọnise, brother. Ọ di mẹ sẹ wẹ. Ọ di mẹ sẹ wẹ. Irẹn ye obọ ne ọ ni jere ẹgbẹ na. U de ni rẹ mwẹ igho. U di igho ni vbe te ni, ọvbokhan mwẹ na wa kpa vberriọ. Ọna tota nọ. U di igho. Igho na emwi ne ima mwẹ nọ. Igho na emwi ne ima mwẹ nọ. Hell! Jama kuada. Iyẹ agbọn ye. Uwu ne zaghara gua. Vberriọ. Tama igho. Te I khian ru emwikemwi. I khian ya khulo kẹkan. Ẹmwẹ na khuẹ emwi na. Ẹghẹ ye ẹdagbọn ya fi ọnrẹn ye, emwi ma ọkpa eva ẹre. Agbọn tivbi gbe, agbọn wẹ gbe gbe, emwi ne I miẹn vbe agbọn na o, emwi ne egbe mwẹ zin, unu mwẹ ma sẹtin ta. Ofiaba ya mẹ ne ọ rrọọ, samọ ẹkue ya. Usia lighi lighi rre, usia yangha yangha o, ya khian ghi khian vbe agbọn. Mẹ ma miẹn o ghẹ ghi wu họ, wẹ ọ ghi sẹ ọghe otuagbọn, ọ ma gha ye vberriọ. Sokpan iran rhie egbe ẹre ladian ya zẹ ẹse ru, ne ọ mieke na tu na, iye ne ọ ke otọ dee. Gha gbọn o, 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 gha gbọn o. Agbọn do do do, agbọn do. Okoni ọmọ. Okoni ọmọ. Ọmọ. Ọmọ wẹ do. Okoni ọmọ atọkpẹ. Ọbokhian tẹ mwẹ nọ. Iye, I mu egbe nẹ. I mu egbe nẹ, a ya vbe da agbọn mwẹ fi ohan ne emwa mwẹ. I ma ghi ro ne iran ghi dọlegbe sẹ usẹ ne iran sẹ nẹ. Ọbokhian tẹ mwẹ nọ ivẹ. Ọmọ u ghi tẹ mwẹ nọ ivẹ. Ọmọ na suki biẹ u ghi tẹ mwẹ nọ ivẹ. Eba mẹ bẹghe vbe egbe wẹ u mudia nọ ya, u mu egbe nọ ya mudia ni gie ogbẹ na. I ma ghi ro wẹ emọ ne a biẹ vbe agbọn na ya fi agbọn nọ dee, iran ghi sẹ egbe usẹ na. Iye, u vbene u khare, lo mwẹ. Ọwọ ọmọ ne ọ ma gie owa dee, ọmọ, uwa gha ọmọ, gha ọmọ, gha ọmọ ne ọ ma gie owa dee, ọmọ, ọna ọmọ o, ọmọ. Iwa ọmọ ne ọ ma gie owa dee, ọmọ, iwu uwa gha ọmọ, gha ọmọ, ọmọ ne ọ ma gie ẹgbẹ dee, ọmọ, uwa gha ọmọ o, ọmọ. Orinmwẹ wẹ do, orinmwẹ wẹ do, uwẹ so imẹ ne orinmwẹ. Orinmwẹ uwẹ so imẹ ne orinmwẹ. A vbe do miẹn ẹghẹ ni wẹ, emwi ya do de yọ imẹ ne orinmwẹ. Agbọn ghi do ma ẹgbẹ ni tẹ imẹ ne orinmwẹ. Ee, okun ni yọ ọmọ wẹ do. Ẹghi ẹmwẹ ọmwa ghe okun mwẹ o. Ee, ee o. Ejọ. Ẹghi ẹmwẹ mwẹ o. Vbene ẹgbẹ na khian ya dee rẹn, ẹ i mẹ ye o. Ee, orinmwẹ. Kpaegbe ne u ya dọlọ owa yi tẹ mwẹ ne orinmwẹ, ọ i gha rre ẹdẹ rae, u ka ẹdẹ nẹ na ka tẹ mwẹ ne orinmwẹ, ẹdẹ ne ọ gba vbe ikpẹdẹ ra, u bu imẹ ne okun ne iyọmọ a dee, ne u gia do mwamwa emwamwa ne ọ khẹke. Gha khian, gha khian tẹ mwẹ ne orinmwẹ. Ọ ma he. Ẹ lọghuẹ. I gha ru vbene u khare. Amadian ya gbọn. Amadian ya gbọn. Evba agbọn wa gbọn re. Ẹghi ẹmwẹ ọmwa yeye. Ẹghi ẹmwẹ ọmwa o. Ẹghi ẹmwẹ ọmwa ye mwẹ o. Amadian ya gbọn. Amadiayangbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Eo, eo, agbọn. Amadiayangbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Umuodia, ẹki ne wẹ si. Uwa mudia, uwa vbe kpa fian. Ọ mobọ sunu vba, brother. Emwi rhọkpa rrọọ nọ a gha werriọn gu mwẹ, sokpan dọ igho nọ, irẹn wẹ i gu mwẹ baba, sokpan ọmwa gie mu ọkpa ne wa fi vbe ota na, ọ wa la owa. Igho ne I gha gualọ, I mu ruẹn. Ọ ma sẹ wẹ do aro iro na. Igho na mọmọ ẹre. Iro fi ye gbẹdẹgbẹ. I wa ho ẹre igho ne ọ tie ẹgbẹ na. Igho ne ọ wi ẹgbẹ na vbe ẹvbo na gbe na, ne ọ dọlọ egbe okhuo. Ẹre ne I ru. Igho ne ọ wi ẹgbẹ na vbe ẹvbo na gbe na, ọ dọlọ egbe okhuo. Rhunmwuda ghọghọ yi nọ kevbe wẹ mẹ ka vbe mwẹ gie ọdunmwu wẹ ọrọre, vbe I fi baba ye ebo ba vbe ẹdẹ na ra bẹghe ba. Kẹrẹ, ya wu. Igho na gha khin, I wa gba ho ẹre. Emwi ne rhie ovbi mwẹ a rhie ẹdẹ, ne rhie ẹre. Esu ne ọ ghi, owebi ne ọ ghi ye ẹsẹ, otọ ẹdẹ ni, I ma rẹn o, ne ọ gha rrie egbe nọ. Dia khian wẹ, dia khian wẹ nian, dia khian wẹ nian. Mu vbe gba ọ, iwi, ighẹ ituan. Ọ ghi vbe ne ọ rrọọ, iwi rhie ẹre vbe ọmọ, iwi. Ẹgiẹ lucky nọ. Ẹki ọmwa ne ọ gbe, ẹki ne ọ viẹ. Gba ọghe viẹ. Kevbe kevbe ne I ye vbe ituan rre vbe guan. Uwẹ nẹ. Emwi wa talọ na, oduẹ ma ivẹ ne imẹ rẹn. Igho die ẹgbẹ na, irẹn mẹ kan rẹn, vbe ẹki baba ye bu vbe naira bẹsi ba. Irẹn wẹ igho mu sore, sokpan. Ah, ne I gba ọghe iye ne I gba ọghọ na, e ja ọmọ ọdiọn wẹ khin, wẹ rrọọ ne ima nian. Ẹn, ekere uwẹ na vbe, ekere uwẹ vbe ru sẹ, mẹ vbe ekere uwa vbe suẹn kere kere. Erriọ nọ, ẹ ne uwẹ wa ta wẹ, ọmwa mu mwẹ o, I ma understand. Ẹgẹ ọmwa mu ẹ. Emwi hia ne I nọ ruẹ na, promise mwẹ wẹ I gha ru ẹre. Rhunmwuda igho na gha rre, I khian gha rre. Brother, wẹ rrie? Brother. Wẹ i ne khare, I gha gọ wẹ kene I gha rre. Amadiayangbọn. Amadiayangbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Eo, eo, agbọn. Amadiayangbọn. Amadiayangbọn. Baba, baba, ẹ tie emwi ne a tama. Emwi ne a tama. Baba, I ru ne I lovbiẹ ke wẹ vbe na. U ru ne u lovbiẹ ke mwẹ? Emwi ne ọ ma te nọ wẹẹ, ọmọ vbe erha ghi lovbiẹ kugbe. Sokpan ọkpa ne ọ rẹn wẹẹ, vbene u gha vbe ye na nian, ukpo ni, I mean, ebẹd ni, ọ ma vbe sẹ ne ọ rhie evba vbiẹ. Mẹ te wẹẹ, wa vbe itohan, ọ te gba vbe vbiẹ dẹ. Wẹ vbe sunu na wẹ u ma ru ne u vbe lovbiẹ ke itohan, wẹ u ne u lovbiẹ ke mwẹ na. Ẹo, ma ru ne u lovbiẹ ke sa itohan vbe na. I ya wa lovbiẹ ke baba. Ọma, u gha lovbiẹ ke mwẹ? Ma ye gha gba vbe bed ne I rhirhi gha ye. Amadian ya gbọn. Amadian ya gbọn. Evba agbọn wa gbọn re. Nọ ka wẹ sẹ nọ, ọna rẹn vbene ọ ya di mi o. Nọ ka wẹ sẹ nọ, ọna rẹn vbene ọ ya di mi o. Igu ma nọ, ne ẹrinmwi ya loke. Igu ma nọ, ne ẹrinmwi ya loke. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Igu ma nọ, ne ẹrinmwi ya loke o. Igu ma nọ, ne ẹrinmwi ya loke. Igu ma nọ, ne ẹrinmwi ya loke. Ọ khian rhia vbe, ọ khian ugie nọ dee. Amadian ya gbọn. Amadian ya gbọn. Evba agbọn wa gbọn re. Igu ma nọ, ẹrinmwi ya loke. Igu ma nọ. Baba! Baba! Igu ma nọ, ẹrinmwi ya loke. Baba! Baba! Igu ma nọ, ẹrinmwi ya loke. Wa dẹji. Wa de vbene I yi zẹ, kọmwa kọmwa ghẹ viọ ọmọ na. Enikaro, ọ rhie emwi iran ghọghọ. Ọmọ na do wu ne uwa hia. Ne ẹgbẹ na miẹn eke na ye vbene ọ ka ye. Ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ọmọ na ya da agbọn ya fi ohan ne uwa. Ne ọ furre miẹn eke na dọlegbe a rre ẹgbẹ na. Oghọghọ miẹn eke na dọlegbe a rre ẹgbẹ na. Ne ọyẹnmwẹ miẹn eke na dọlegbe a rre ẹgbẹ na. Katekate! Ne emwi hia ne ọ wi ya fẹ, ne hia miẹn eke na dọlegbe a die ẹgbẹ. Rhunmwuda ọnii, kọmwa kọmwa ghẹ viọ, do kpọmwa ẹre. Efe! Efe! Eo! Enikaro! Enikaro! Agbọn o, agbọn o, agbọn, agbọn, agbọn o, agbọn tototo. Erhunmwu ma gha na, orukhọ ọghe erha nẹ ghẹ lele ima. Erhunmwu ma gha na, orukhọ ọghe iye nẹ ghẹ lele emọ. Agbọn te wa ma ru khọ, wẹ ma miẹn o gha ghi wu khọ. Wẹ ọ ghi sẹ ọghe oduagbọn, ọ ma gha ye vberriọ. Sokpan iran rhie egbe ẹre ladian ya zẹ ẹse ru, ne ọ mieke na du na, iye ne ọ ke otọ dee. Gha gbọn o, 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 gha gbọn o. Agbọn tototo. Amadian ya gbọn. Amadian ya gbọn. Evba agbọn wa gbọn re. Eo, eo, agbọn. Wẹ, wẹ ovbi okpia ne ọ rre owa, ẹfe ne ọ mwẹ, Elliot na i vbe ma sẹ. Elliot, ọ ma rẹn wan, wẹ ọre erha, wẹ ọre iye, ẹfe ne ọ mwẹ, ọ hẹ wẹ nẹ. Wẹ ọ zẹ wẹ ima rri evbare vbe owa na na. Ẹ do khẹ wẹ imẹ ne obọ rrọọ ne owẹ rrọọ, ọ khian gualọ emwa rre. Wẹ nọ, ọ ya mwẹ tama wẹ na, ne u ya gualọ iwinna ne ọ maa, ne u wa, ne u ya khuan igho. A, uwu ne uwa mwẹ egbe wan, I mwẹ obọ, I mwẹ owẹ. Ẹghẹ na mẹ hẹn a gbe zọbọ khian, ne imẹ ya rri evbare ne uwẹ, wẹ ọ khẹke ne ọ rri evbare ne imẹ. Wan. Ye, ọ i winna ne ọ rrọọ problem. Vbe ọ rhie imẹ, vbene irẹn ko ya plan ẹn, vbene irẹn ko ya, vbene I ya draw the map, ọ sotọ nẹ. For instance, banẹ na wa win like 5 billion in naira bet. Then, vbene igho ni wa sẹ ni na, iran rre jẹ nẹ, I ka wa rhie ehere vbọ, I ka wa de bread ne ọ khua ni kẹkẹ, ko merinda, I ya step ẹ down, ya rhie ẹvbo ni do tota. Then, I do ya kie many, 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 many naira bet station ye different, different place. I kie sẹ Saviour, I ya kie ye Ọpa, agbẹ gberra three six ọkpa i rre evba, I ya kie ye evba ni, I ya kie ye Oluku. Then do kie Baba Ijebu, the ọka kpatakpata of them, I do kie sẹ Saviour. Ya kie nẹ, wẹ Baba Ijebu, emwa ni tobọ yọ, ta wẹ, wheelbarrow ya mu igho ladian, so ye trailer mu la owa. Mẹ, e trailer mẹ khian ya mu la, ye khian vbe ya mu la owa. Ẹmwẹ. A tama agbọn, a tama naira bet, Baba Ijebu, awọ naira. Uwa do kie otọ furre katọ. Ghe tua wẹ Baba Ijebu. Ẹ o, Baba Ijebu wẹ khian do na, do na. Wẹ kue o yo. Je, u ma gu mwẹ ta ẹmwẹ na fo. E plan mwẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ, a ma i fian vbọ yeye. E plan vbọ khin? Ẹhẹn. Imẹ mu wẹ a rrie dian. A i wa mu wẹ si dian zai, I tama iran wẹ, ugboloko ya fẹ ne ọ wiẹn vbe urua nẹ na vbe egbe iye mwẹ, ne iran guọghọ, ne iran guọghọ, ne iran viọ ọmọ mirọba yọ, ọmọmọ, a do viọ ẹre yọ, a i viọ ẹre yọ, egbe na ya fẹ, ọ do ye keghe dee, u do ye khuẹrhẹ. Then wa i rrie owa, iran rẹn wẹ, you are a brand new baby in a dede style. Jẹmwẹ! A ta vbe unu akha. U ma mẹ tie egbe zọbọ. Ne u fi ewan eka. A tie Baba Ijebu, erua mu mwẹ a rrie dian, erua wọ, I gie wẹ dian. Ya gbe zọbọ ne u gualọ evbare nian, mẹ vbe Elliot. Wan! Ne ekhue mu. E plan ni mẹ ọkpọlọ gbe, wẹ ọghẹ vberriọ. E plan ni mẹ mwẹ, imẹ te ne wẹ igho a rre ne owa na fi ẹwe rriẹ, vbene I te ẹre ọ khian ye. I know my plan. Irẹn mwẹ ọrọmwẹ orhiọn. Mẹ a mu wẹ a rrie dian ba na, isa khian ni ya fẹ ọghe dede ni. A siẹn kua, udo ikeghe ze. Ọmọ na mu yi iyeke, ọ ma rẹn o, vbene odẹ rre ẹre o. Esivbo ne ovbi ẹre wanrre, ọ vbe wẹ wanrre ne u do rhie ikpia iwe. Emwi miẹn vbe agbọn ye ohan mu mwẹ o, ofẹn lala uwu mwẹ, ọ ma rhie imiogho, ohan agbọn mu mwẹ o. Akhuẹ vbe ẹsẹ, Vbe ọba be wa o. Amẹ ma gbẹgbe o. Ohan agbọn mu mwẹ o. Epa uwẹ, vbọ ye? Ẹgu mẹ, brother, vbe u deba vbe a gha ru? Wa kpolo. Ẹhẹn. As you can see, we are busy with my kpolo. Ne u la wo tama ọga wẹ ọ ma tuorre vbene ọ rẹn wẹ. Mẹ vbe ọmwa na vbe obọ ọkpa tie, ẹ nọ tie owa mwẹ. Ẹzọ, ọ khian wa miẹn wẹ, wa vbe gba gui. Gu mẹ vbe tama wẹ nọ tie owa mwẹ biẹ ka filo ugbegbe. Wẹ ne ọ lo ọ lo, ẹ ne ọ mwẹ ọ lo. Mẹ sẹtin kpa nian ni ya bu ẹre a die khian tota yi. No. Ọ bu imẹ a dee. Igho vbe rrọọ vbene a ya lo ẹ problem. Ma Hello, sa. Hello, young man. Ẹhẹn, tell me. Come, my brother. Sir, wẹ sẹ? Ẹgui o. Wa gualọ khian compound mẹ wẹ wa je na. Ah. Yes. Yeah, I gualọ one Mister Efe. Yeah, Efe. Mister Efe. Yeah. Okay, I was talking where boy, game ni fit all wa na mu moto gun mwẹ. This is my dream car. Whatever. Efe wu gualọ ba. Yes, Efe. Ẹ ghi rre agbọn. What? Yeah, last 2 months, I lost him. Jesus! How? What's the noise? Oh my God! Ah, ah. Wẹ ya wẹ viẹ vbene na, I ka nọ wẹ ban dọmọ wọ sa, ẹ ovbi erha ovbi iyuẹ, wẹ viẹ sẹ mẹ. No. Yeah. U gha miẹn kẹ, Efe na miẹn mwẹ fan. Oh my God! Ah! Ọtẹn mwẹ miẹn ọmwa fan, abi emwa miẹn irẹn fan. Amadian yan agbọn, ẹi re vbe agbọn ye o. Amadian yan agbọn o, ẹi re vbe agbọn ye o. Efe mwẹ ne ọmọ mwẹ o, Efe mwẹ ne ovbi mwẹ. Doghe ne agbọn ya zẹ nuẹn, ọnọna kpa mwẹ ọdi. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ o. Iye o, ma miẹn gha agbọn dinmwi gbe o. Emwi ne a ma kpa ẹre, ne a ghi rhie oya ẹre. Iyi tẹbitẹ ne fo vbe otọ o, ne a ghi sẹ ba. Amadian yan agbọn. Amadian yan agbọn. Evba agbọn wa agbọn re. Oyikhe, ne ọ ya wo la, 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 ima ya ra, ima ya mu ọse mwẹ iran eva ni ke ya gbe iran wa, ya gbe iran wa. Mẹ ya ye ti lẹ fua, ẹ na ku ye wẹ ya gbe wa. La wo wẹ ne fo la, ima ho ni wo, ima ho ni wo. Odi, odi. La fi mwẹ, fi mwẹ, fi mwẹ la. Ọ wẹ wa mu sese na. Wa mu sese ya ra. Eh? Ọ gu ẹre wẹ, iran wa vbe gbe uwa, iran wa vbe ya gbele avbe ọse wẹ ni wa. Eh? Ọ gu ẹre. Iye la wo, ima ni wu la, iwu ne so nọ, iwu ne so nọ. Imẹ ne ọ si mwẹ la wo, wo si mwẹ, dẹgbe ghi wẹ, dẹgbe ghi wẹ la wo, wo. I ghi ra, I ghi ra la wo, la. Ogieva. Wẹ tama mẹ na, ma ta wẹ tama mẹ na wẹ. Mo ghi gberra. Vbe Osanobua, vbe owa, vbe Osanobua, vbe owa, gberra. Ẹ gha rhie obọ nọ, ọ ma mudia khẹ nẹ. Emwi nọ ẹse. Emwi nọ ẹse. Ọ ma rhie egbe mwa, ọ ma, ẹmwẹ ne I hẹn ye ma, iran gbe do kha wẹ, ọ ma wa rhie. Idẹgbe ra, I wa bọ, idẹgbe ra. Idẹgbe wa, ẹse ne u mẹ na, ẹdagbọn hia. Ẹ ya sa wẹ sẹ, wẹ sẹ. Vbene odẹ rre o, esi vbo ne ovbi ẹre wanrre, ọ vbe wẹ wanrre ne u do rhie ikpia ue. Emwi miẹn vbe agbọn nọ. Ẹ ghi gha mu nian. Vbe ẹke ne ọ na miẹn mwẹ fan. Wẹ ne I hia te ya mwẹ gualọ ra dee. Now he's no more. Ẹ ghi gha gbọn. Eo! Owo ne zagha wa. Ọ ya mwẹ gbe otọ nẹ, ne I te. Well, that notwithstanding, eh? Ọ kẹ vbe ya make a promise nẹ wẹ I'm going to help him. And you born it. Ọ ra gbọn, ra gbọn. I'll still do it. Okpia gbe. Okpia gbe o. Okay. Ẹ wo bu a jẹ ere na. Take. Ye ma so no pa. Check. Check. Wẹ sẹ, a ma rre nẹ. Bros, ẹ gu, emwi confusing me na, because la wo, bros, la, uni zero, ẹ mẹ bẹghe na, but bẹghe zero don, buy. I have 10 million naira. Hey! 10. Ah! Eh? My friend, what's it? Jerry! Wa wọ ọmọ ẹ? No. Nene, no, wa wọ ọmọ ẹ? Ọ ma rẹn o, vbene odẹ rre o. Esi vbo ne ovbi ẹre wanrre, ọ vbe wẹ wanrre. Abeg, Osanobua rẹn ru ima nẹ, oghọghọ ma i ye. Erriọ nọ mwẹ. Ah, u lẹ emwa na rẹn wẹ, ọ ke na ru emwi ẹse. Ẹ fi kpọkua. Ne ọ ya da mwẹ. Ẹfe ne ọ khuẹnnẹ ne igho ni. Ne ọ zẹ gha rhie ne imigho rre na, irẹn igho nian. Ẹ ghi ra gbọnnẹ ne ọ do rre vbọ. Iye. Ọ khẹke na ru emwi ẹse. Iye. Ah, ọ ghe fe ni ọ gberra nẹ, ọ da agbọn ya, sokpan emwi ne imẹ ye ru vbe ya ye. Erriọ ọmwa wa ya kpa ye usẹ rre vberriọ. Ah! Baba o, ẹse o. At least, ima vbe taste enjoyment ghe, ọ wa i kherhe vbe ne ọ na vbe danmwẹ ọẹn. Ọna ne imẹ gha tama uwa vbe ẹghẹ nẹ. I na wẹ ugbẹn so, hope na, uwa mu, wa mwẹ faith, u vbe rhie hope lele, emwi must gba. I na wẹ, Naira Bet na wẹ dọkpa ẹre. Gẹ Naira Bet. Ọni sẹ, ah, ẹyẹ uwa ẹkpo na tọ ni tẹ. Ẹ wẹ Ẹdo rre na, uwa sẹ Ẹdo. Emianmwẹ ima ye dian. Emianmwẹ wẹ, ẹghẹ a ye school agbọn. Ọni. Wẹ ya ye school. Wẹ ya ye school. Vbene ọ ghi dee na, wẹ ghi ye school vbe igue na, Ẹdo. One of the best school. Ima khian rhie wẹ yi. Igho rrọọ nẹ, vbene a ya lo problem. Ye, ọ i mẹ vbọ o. Once wa sẹ Ẹdo ka mu owa. Levba sẹ evba, e bros ni vbe ta sẹ erriọ wẹ, rẹn a ru ẹsẹ vberriọ ni, ma vbe irẹn ma gba je China, ma rre, ma rre na je. Ija, ọ wẹ iran vbe introduce ẹ ma vbe business partner ghẹ ya fẹ. Inside that, he millionaire. Efe. Ẹ yi igho ya fe Naira Bet. Mummy, Naira Bet ọkpa nọ a. Ẹ yi igho ya mu ni khuo. Ọgọ ni, o, ẹdan, iran dan igho mẹ na. Iye, ọmọ ẹwaẹn ọkpa ni mẹ wo wa. Dene ni ya mu. This is call for celebration. Ada! Ada isa! Hey, Yamure, Yamure, Yamure! Na lada. Ye, amare na, ada, ada. Ye. Ne I na tama wẹ ban wẹ, ya lu igho. Ọ kue khian lu igho na, imẹ mwẹ ne I khian na lu igho ne okhuo. Rhunmwuda I ta wẹ ya marry four girls and two concubines. Ọni miẹn wẹ I khian zẹ igho ne iran. Iran lo mwẹ gbe. I zẹ igho ne iran, ya ẹko ya wa wọ ma. Kevbe wẹ my own family. I will never forget my family. Elliot, igho nọ ye school. Eh? Ọ ghe school nọ rrọọ. Forget Elliot. Forget school nọ rrọọ. Gay, first term, Igbinedion University, ọ khian yo. Second term, ọ rrie Bruce Lee University. Fourth term, ọ wa rrie ọghe Dausa. Like ọni. Jerry. Ma. Ẹ kò sọ. Imẹ te vbe gba rrie khian rrie like Shaka Poly vbe fourth term. Yeah. Naira Bet nọ a? Igho rrọọ nẹ nian. Igho rrọọ jẹ a ti lu ẹre, use money, spend money good. Lahọ, lahọ ya bọ mwẹ. Kemwi kemwi ne I rhirhi a ru ẹre, lahọ ya. Wẹ wẹ ne I ya bọ wẹ na, I ma understand. Ọghe efa ne uwẹ zẹ ye ẹgbẹ na egbe nọ a? Ra ne I na ya khama vbe ọse mwẹ ya wẹ khian dugie ọnrẹn, ọnrẹn ma ghi mwẹ ọnrẹn. Osa wẹ vbene ima rinmwian wẹ sẹ, vbene Jerry rinmwian wẹ sẹ, iye mwẹ na rinmwian wẹ. Efe na rinmwian wẹ, Osa wẹ u ma kue. Wa ghi rinmwian ba, ẹ ye obọ wẹ ni kan mwẹ. Jerry, lahọ vbe gu mwẹ rinmwian ne u ya bọ mwẹ, lahọ. Osa wẹ, wa wẹ ne I rinmwian yi. I suẹn gha rinmwian nian wẹ, u ru ẹse vbene u ya si efa yọ egbe. Ra vbene u ya mu ẹgbẹ na gbe otọ. Ne a na miẹn wẹ emwa ya fẹ ne ima ye unu ima invite, mẹ vbe ya tama khian wẹ marriage khian i gba ẹre ra introduction. Wa wẹ ne I rinmwian vbọ na. Wẹ ekhue ne ọ rre evba, da mẹ ọkpa ne ọ sẹtin kpẹ yọ egbe rre, ra ne ọ khian sẹtin kpẹ ye ẹgbẹ na egbe rre. Tell me. I know I brought a lot of shame to this family. Iyẹn ghe ogiẹ vbe ya ni si ye ẹgbẹ na, iyẹn ghe ma. But wa lahọ, wa ya bọ mwẹ. Ọ sẹ igho ni werriegbe make everything right. Efe vbo, ne I vbe khama ẹn ne ọ gu mwẹ vbe rinmwian, wa lahọ. Efe. Efe kpa nẹ. Eke ne ọ rhirhi a ye, ya bọ ẹre, ne I ya rinmwian ne ọ gu mwẹ vbe rinmwian. Osa wẹ, Efe ghi rre agbọn. Your friend is dead. Ọnise. Ọnise. Ya bọ. Jerry, wa ghi rinmwian mwẹ ba. Ya bọ. Ẹvbo na wẹ yi, ọ ma vbe ghe fa ne ọ zẹ yi ma egbe. Ne I wa ya bọ ẹre, Jerry sẹtin ya bọ ẹre, Osa wẹ sẹ mwẹ ẹre. Ya kpa kẹ ni ọgbẹn sẹ vbe ẹmwẹ, wẹ tobọ uwẹ rẹn kene erhan deghe. Okuta ni bo wa mwẹ yan, Jesu ẹ ye otọ, ẹ ye otọ ne ọ ma gie. Jerry, vbe ya ye? Hello. Jerry. Ọ ma Jerry. Emwi ya wa ye ẹse. Ọ ma dẹ ni mu ni ye. Iye Jerry na gu ẹko. Jerry nọ mọ, kọ imẹ, egbe erha mwẹ, odọ avbe ye, kọ, uwẹ, ẹmwata. Ah? Eo, Osa wẹ ẹse o, avbe kpọnmwẹ Osa. Jerry, u ma ghi yi igho ya fi Naira Bet, 10 million, 50 million. Ni mu nọ tuẹ. Eo, Osa wẹ ẹse o. Jerry boy. Hey! Emwi ya wa ye ẹse, Jerry. Okay na. Ẹ fe vbe rre nian. Iye. Sọghẹ fia ẹre. Osanobua kpa rẹn emwi hia fẹfẹfẹ. Eh? Mommy, mommy. Kẹkẹ na ghọghọ na. Hey, Jerry! Mommy, oma, ide ni ya kpolo fo. Ọmọ, ọmọ. Yay! Hey, mommy. Jerry, if you have no code. Ah, mommy, wẹ so wa na, emi no wa na ije. Okun, de na. Ani agba yi gbẹku. Gbẹku no hin, tie na. Ani ayo to na si ma bọ. Yeah, senior. Sa wẹ se o. If it takes na here, abọ vbe yọ, abọ vbe yọ, no problem. Eko, ọna ma kpọlọ nu. Imi amọ na. Eja, moto rre evba ni wa wẹ wa biẹ ye. Very stress. Amadian yan mọ, ẹyin ye wa gbọn je o. 100 million. Amadian yan mọ, ẹyin ye wa gbọn je o. Ẹfe mwẹ ne ọmọ mwẹ o, ẹfe mwẹ ne ovbi mwẹ. Doghe ne agbọn ya zẹ nuẹn, ọnọna kpa mwẹ ọdin. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ o. Iye o, ma miẹn gha agbọn dinmwi gbe o. Emwi ne a ma kpa ẹre, ne a ghi rhie oya ẹre. Iyi tẹbi tẹ nẹ fo vbe otọ.